Bo ta ahí? Bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bos di Boneiru directamente for di Stadion Internacional Antonio Trinidad. Aki den Trinidad, ahí pone así, ne? Aki den barrio di Rincon. Nos ta ahí pa trece bu e gran final pa loke ta trata Super Cup, asina yama no? Super Cup 2024 ku ta bai pardon di 2024 ta bai entre ekipo di Real Rincon i tambe ekipo di Uruguay. Real Rincon komo kampion di Boneiru i Uruguay komo kampion di Kopa FFB. Nan dos ta bai batayá awe nochi pa e Superkopa di Boneiru. Den den fin di siman nos a haña e Superkopa na Spaña. Final, awor aki nos tin e Superkopa aki na Boneiru. Tur kos ta kla, nos mira arbitronan ta kla, e dos ekiponan tambe ta kla. Nan ta bai subi tereno awor. N'e momentonan aki, Uruguay Real Rincon ta bai subi tereno. Ami ta Randy Winklaar, hunto ku mi awe ta bai kompañá mi den e parti di kaseta di transmishon. Bo ta bai haña Siki Kouchom. Awe nos dress ta completo. Na dress di Voz di Boneiru nos ta djariba te bou nos ta preto preto. Esai ta pa indica cu nos no ta yun dje ekipo nan. E e e nan ta bai bisa cu nos ta no no bisa nomber. No bisa nomber. Sigui Caucho bonochi. Bonochi bonochi Randy bonochi na nos oyentenan tur esnan cu ta sigui nos riba e plataformanan di Voz di Boneiru. Pa nos trese e gran final awenochi ekipo di Real Rincon ta enfrenta ekipo di Uruguay. Nos tin e dos ekiponan riba tereno, nos ta bai pa himno. Himno di Boneiru ka zona aki den Stadion Antonio Trinidad. Tur kos ta kla pa nos baña e gran final di Supercopa Bonoriano. E dos ekiponan Uruguay i tambe ekipo di Real Rincon, manera nos a bisa bo, Uruguay ta kampion di Copa FFB, anto Real Rincon naturalmente ta kampion di Boneiru. Pa e ultimo añanan Real Rincon ya tin seis titulo riba su nomber kaba. E aña aki den kampeonato nan ta bai pa buska nan di shete titulo konsekutivo. Pa asina ya nan a buta un rèkòrt kaba i nan ta bai pa sigui amplia e rèkòrt. E alineashon pa loke ta trata e dos ekiponan aki nos tin ekipo di Real Rincon. Nos kuminsá ku ekipo di Real Rincon. Real Rincon tin e legendario portero di Boneiru ku ta Richardson Richardson Frans Buchi, mihó konosé komo Buchi, den bou dje tres latanan pa ekipo di Real Rincon. Den parti defensivo nan Cedric Blanken. Nan tin Kaylen den parti defensivo huntu ku Jamison Santiago. Den parti sentral derechi nan tin Yandrek Jemrek Jemrek Santiago. Den parti di mediocampo ekipo di Real Rincon tin Jonathan Libiana. Nan tin Nathan van Anneman. Nan tin Oliana tambe i Arton Sicilia huntu ku Fabio Irik. Anto nan ta bai ataká ku Ruel Frans. Esei ta e e onsena pa loke ta trata ekipo di Real Rincon. Un formashon di 4-5-1. Nan ta bai sali riba e ekipo di Uruguay. I mientras tanto nos ta duna e onsenan tambe di Uruguay. Nan ta lo siguiente. Marchena ta den gol. E nan tin un liña defensivo formá pa Maikison Nicolina, Rendrick Martes ku ta e kapitan i tambe no ta Rendrick Martes mes ta kapitan awe nos ta djis bisa bo ki ratunan Zacaria Lopez mihó konosí komo Lopito esei ta e liña defensivo pa e ekipo di Uruguay. Titans den parti defensivo nan tin Mervin Desmey, nan tin Noah Marta, Milan Blanken i tambe Kayden Domocase i tambe Joshua Frans. Esei ta forma parti di medio campo i nan ta bai ataká ku Pedro Dori i Jermaine Winster. Tur kos ta kla pa nos bai e promé 45 minüt atraves di e radio ku ta trese alegria i armonia den tur kas ora ku tin futbòl aki na Boneiru. I ora bon, e alegria i armonia ta na Kòrsou tambe. E ta na Aruba tambe. Un saludo pa Eddy aya na Aruba den sintonia tras di te pantayanan di televishon. Tambe nos tin manda pa Bruche Reynes. Bruche Reynes pa protest di ken tin. Laga mi sa. Ta kon ku ta yega Kòrsou promé ku mi asina. Bala ta kuminsá lora riba e yerba artifisial aki den Stadion Antonio Trinidad. Uruguay Real Rincon. Real Rincon ke bala den nan poder den nan mes tereno ora ku Santiago ta dominá den e parti defensivo. No, esaki ta Santiago, esaki ta Kaylen. Mas dilanti Nathan van Arman ku Fabio Irik. E bala dominá kita akinan pa e muchanan di eh, Uruguay ora ku Jermaine Winster. Un dje grandinan tambe di futbòl di Boneiru Jermaine Winster. Tokando na banda ku Domacassé ku ta bai patras pa Zacaria Lopez mei mei den medio kampo pa Martes ku ta e kapitan di Uruguay ta tok'el riba e banda mei mei den tereno pa Frans ku ta pèrdè bala. Atenshon Joel Roel. Roel. Roel Frans. Mi a bisa mi Joel, pero esei ta Roel Frans. Ta den liña ofensivo pa ekipo di Uruguay. Mientras e bala ta toca den e parti di mediocampo di ekipo di Uruguay den nan mes territorio, nos tin ya e pantaya ta paga aweta kiko awaceru Zacaria Lopez ke bala. Tocando pa Kayden Domacassé, hañando Winston. Winston tocando pa tras pa Lopito. Esaki ta e wega final di Supercopa. Atacando Noah Marta. Ta bai laga Arton. Arton ta gana e bala. E ta entreg'el ekinan na Oliana. Oliana ta entreg'el e mas meimei. Buscando e bala y nan buscando e bala. Nan ta tene un ado arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber. Siki coach bo ta ahí bo ta lantá. Sí, no sé, no sé, no sé, no sé lantá. Mirando e público que ta llegando, so esaki ta un final, no? Un final di Super Cup. Y e partido a cuminsa riba un nivel hopi, hopi alto caba, Renny. Sí. E parti defensivo, Uruguay tocando wor den medio campo cu Joshua Frans buscando e hungador aki ta Blanken. Esaki ta Blanken. Habiende na banda riba e banda drechi. Nan ta haña Nicolina mas dilanti buscando Desmay. Mervin Desmay cu trankilidad tocando bek pa Nicolina. Michaelson Nicolina cambiando e bala completamente riba e banda robes e ta haña Zacaria Lopez filtrando e bala dilanti pa Winston e ta lanta e bala den laira pero Zacaria ta purba ponele bou e ta tokele cortico pa Domacassé Domacassé ta entrega e bek na Winston cu ta perde bala cu Ruel Frans entregando na Nathan Nathan tocando patras pa Santiago e bala ta yega cerca e otro un Santiago di Santiago pa Santiago e bala ta bay cerca Buchi Frans cambiando riba e banda robes y nan nan ta haña e otro hungador cu ta Cedric Blanken Buscando mas dilanti, nan ta buscando y nan ta e hungador cu ta. Esey ta Blanken, esey ta No, Blanken. esey ta Blanken. Blanken e Keiden bala. a pasa e bala. Keiden a pasa e bala pa Blanken. Nos ta bay costuma cu e nombernan dje mucha yongnan. Si no ta era tin dos Keiden toch? Si Uruguay bini medio. Si, bo tin, no, bo tin si, Keiden tuma case, anto e banda bo tin Keiden, nos wak, bo tin wak e papel no? Nos wak nan fan. Nan tin un problema tecnico aki y nan no tin esey ainda. E bala domina riba e banda robes. Atacando. Penalti ta cai pa equipo di Uruguay. Pronto recuperacion pa Ryan Marta. Cu no ta den stadion awe. Pa mira su equipo ta sinta atras di e pantayanan. Aya na Terra Cora disfrutando di e partido. Penal ta cai pa equipo di Final ta kai pa ekipo di Uruguay oportunidat di gol. Oportunidat di gol. Oportunidat di gol pa ekipo di Uruguay. Tras e bala. Uruguay ku oportunidat pa bai ariba. Tras e bala. Un di e hobennan ku ta permití hopi. Mervin Desmey. E ta kla e ta bini e tiro. Buchi ta bishi ku e bala pero e bala ta drenta den gol. E bala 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 ta den gol. Uruguay Titans red gold and green. Siki Coucho. Aha, akinan ekipo di Uruguay ta pika dilanti pa medio di un pena maximo akinan. Sigur sigur un do Desmey e un man of the match di last week di Uruguay ta sa di ekipo di Uruguay dilanti na di 4 minuut dje prome tempo. Anto nos a bay check tambe Renny e Kayden di Real su fam ta Da Silva. Otro ta tuma kase. Anto e bala ta sigui lora aki stadion na Rincon. Arton Sicilia ke bala den su poder di Blanken avansando. Kinan ta bara bon kita kinan pa Blanken pa kai seta Nathan. Nathan ta bai mas banda seta Fabio Hirix. Fabio Hirix ta un jugador Kayden riba dje Kayden toma kase. Back pa Nathan. Nathan mas mei mei buskando ta Oliana. Oliana ke bala ke ta risibi un sliding di Blanken kinan duro entrada pero referee bisa nada no a pasa. Bala ta sigui lora bala ta wòrdu bon kortá kinan for Liban e ta perde bala. Saliendo awor di ekipo di Uruguay e bala ta wòrdu risibí pa Blanken. Blanken un par duru landa buskando Germain, Germain, Germain ora ku Pochi ta sali ta rechasá e bala wini un sake di banda pa ekipo Uruguay. Nos ta gana mas o menos seis, buskando shete minuut di wega. E gol a kai na di sinku minuut pa ekipo di Uruguay di Mervin Desmey. Un di e hobennan prometedor pa loke ta trata futbol di Boneiru. E bala ta serka Milan Blanken, e ta perde ku Arton, buskando Nathan. Real ta purba bai di atake ora ku tin un entrada un poko fuerte di Blanken. No, di Blanken no, di Noah no. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon, perdi 1-0. Bala ta serka Santiago. E ta entrega mas dilanti na Fabio Hirik. Hirik ta kana bai meimei tereno. E ta isa kara wak bek riba e banda derecha ta haña Santiago. Esaki ta Jemrick Santiago. Bon pa Arton. Arton ta domina. Ta perde bala kinan ku Lopito. Lopito ta tokele dilanti pa Winston. Winston tokando e muchanan di Uruguay. Winston ke bala ta lagele bai riba e banda derecha. Pase kambia rechaso. Ta bin di parti di esaki ta Blanca no? Da Silva. No? Kuai no? Sí, esaki ta Cedric Blanken. Sí. Tin dos Blanken, tin e Blanken. Tin Blanken, tin un, dos Blanken, un Blanken den Uruguay, un Un Blanken Blanken. den Real. Un Kayden den Uruguay, un Sí. Kayden den Real. Un Kayden den, sí, correcto, un Kayden den Real, Kayden da Silva ku Kayden Toma Toma kasi. kasi. Bala ta cerca Lopito. E ta hañando Kayden. Toma kasi. E ta entregele na Joshua. Frans pa Noah. Noah pa Lopito. Lopito riba e banda robes un bia mas pa Doma kasi. Doma kasi ta perde bala ku Arton. Bringando e bala. Arton no ta logra na bai ku ta e kapitan di ekipo di Real Rincon. Uno pa ekipo di Uruguay. Sero pa ekipo di Real Rincon, Mi ta kere ku e árbitro tin ku pone un tiki mas skèrpi riba e hugadanan, no? E akinan e Melan, no? Sun ku a kai? No, e árbitro. Si, Melan. Promé kachi ta kai den pa Joshua Kachi aki. ta kai pa Joshua Frans. Si, e ekipo di Uruguay no ta ta bon pará riba tereno. Era si e foul aki. Si no, por haber un contragolpe Farfelu. Pasobra Germay tambe a kai abou na suela i a keda drumí abou di. Pasa el a kai malu riba su bras. Karchi pa Joshua Frans, Uruguay. 10 minuut. Nos tin 10 minuut di wega, no? 10 minuut di wega nos tin. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Nan ta tras 1-0, un gol que cai na mas o menos di 5 minuut di wega. Penalti. Oh, Desmey, Mervin Desmey, tak score. Pa manda Uruguay ariba 1-0. Esaki ta e gran final di gran final di Supercopa Bonoriano. Mientras Uruguay a manda mucho homber bai calenta aki. Mucho homber bai calenta pasobra nos no sa cu Jermaine Wester lo por bai sigui den e partido. E ta sali kokochá for di e partido. E ta sali kokochá for di e partido. E ta mustra manera ki no ta bai sigui si, e ta kokochando ku un doló. Así wak ta e mucho homber ke bai kalentá aki, so parse mi Ismael luchá ku ami no. Mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial, Bos di Boneiru 94.7 ke narashon ku ta sona te den bo kurason atakando Rea Rincon riba e banda robes e pase filtra kita bon pa Mervin Desmey entregando na Michael Martes ku ta rechasa dilanti domina pa Oliana kambiando riba e banda drechi pa Jemrick Santiago Santiago ta bai krusa e kruse di Santiago no ta bon e ta sali na e liña final sake di gol pa ekipo di Uruguay. Saque di gol pa equipo di Uruguay. Nos un ano mas o menos 12 minuut di wega. Nos un ano mas o menos 12 minuut di wega, 13 minuut. Nos ta llegando. Bala ta cerca Martes. El capitán ta dale duro dilanti den terreno di equipo di Real. Den medio campo buta de bala bouta Nathan. Nathan ta utele na banda. Pa jugador buscando y nan ta Uruguay ku ta bai den atake pero e pase ta yega te serka Buchi Frans. Buchi ta kambia bala pa Jemrick Santiago. Jemrick cruzando drentando teritorio di Uruguay riba e banda drecha tal tokele ku Fabio Hire ku ta domina. Fabio ta purba na bai laga keide ta pone riba su pia robes ta toke kita bon pa e hungador Noah Marta pero e ta kai serka Oliana di di awor ta Libiana. Libiana su pase ta kita, Dori tin e bala, Dori di Uruguay ta purba sali for di Oliana, Oliana ta gana e bala, arbitro ta pita na fabor di Pedro Dori. Kende ki na Dori ta buta skur bo ta mira ta su so y nan por bay buska e free kick pa ekipo di Uruguay. E bala ta cerca Milan Blanken, patras pa Lopito. De parti defensivo, e capitan ta ricibi, cu ta Martes. Javier na banda cu Nicolina. Nicolina ta filtré den medio campo, e ta yega cerca hungador Joshua. Frans ta perde bala cu Libiana. Slice kitando e bala bunita ta Noah. Noah ta kita bai, tin cu lo entrega e bala, no, e ta warda un ratu na banda, e ta biele pa Nicolina. Nicolina ta domina, dribla banda drechi, su toke dilanti ta yega den pia di e defensa cu ta Santiago. Entregando e bala meimei pa Nathan van Andeman ta cambiele pa Jemrick Santiago riba e banda drechi cu ta cana drenta. E ta riba e teritorio di Uruguay, su pase no ta yega cerca Libiana pero e ta resulta cerca Lopito di ekipo di Uruguay cu ta Blanken tin e bala den su poder. A biende na banda cu Nicolina. Nicolina cu trankilidad e ta wak. Bek pa Blanken. Blanken ta entrega e bala. No, e ta kore bai riba e banda drecha. E ta dale dilanti awor cu ta resulta bek cerca e otro ruman Santiago den parti defensivo dje ekipo di Real Rincon. Rechaso ta bin. Defensa di Real Rincon ta domina un bia mas. Ora cu tin un jugador di Real Rincon na suela. John Libania. Atencion mesora di e masahista cu ta. Ismael ta drenta tambe na lugar di Jermaine Winster. Wanneer nos a bisa bo Ismael ta drenta na lugar di Jermaine Winster cu a sali lecciona for dje partido. Un cambio cu a tuma lugar na di cuanto minuut? Cinco minuut, net na di cinco minuut. Dje cinco minuut. Correcto. 15 minuut di wega Uruguay dilanti 1-0. Uruguay dilanti 1-0 den e marcador. E hungador ku ta na suela ta parse nos. Chon, Chon Libiano. Libiana, e ta Sí. bek riba pia. Nos di Boneiru! He e. Un ranká te final nos ta. Un saludo pa hendenan den playa pariba si drumí riba kama ta wak pantaya masha grandi mes. Nan ta wak futbòl awor ei. Pantaya masha grandi mes. E Den pantaya weer ta aki? Den weer i awa e e. Bo esta dushi ke weer i awa e dianan aki. Imagina bo. E pantaya ta mas grandi ke e kamber. Esaki ta Bos di Boneiru, e radio ku no ta pretendé di ta number un, tampoko nos ta pretendé di ta number tres, nos number dos tampoko nos no ta pretendé di ta. Simplemente wak e kamera, anto bo ta wak ata ta nos mes atacando. Ekipo di Real Rincon tocando den nan parti defensivo. Porque bala ta yega cerca. Esaki ta Keiden. Da Silva ta entregele na Van Arneman. Mesora pa Fabio Irek. Back pa Arneman ku ta buscando Santiago riba e banda drechi ku ta tokele bunita. Coriendo kinan ta Ruel Frans. Yegando prome ta Lupito. Lopito di Rowell, mi conoce bo foe ora mi ta tonga den Real Rincon, awor ke mi ta den Uruguay, atacando ekipo Real Rincon ke bala bek ku Santiago, Santiago ta sali for di Ismael, mei mei, bon pa Arton, Arton ta kita bai laga Blanca, Blanca ta hincapia ta keda ke bala, mira aki, slice bunita di Oliana ta kita e bala atacando Real Rincon, e bala ta bin riba pia di Libiana, nan ta kita Libiana for nan curpa. E arbitro ta pita tiro liber na favor dje ekipo di Real Rincon ku ta perdi uno sero. Gol ka kai na di sinku minuut di wega. Anto nos ta hungando kuantu minuut di wega? Diesshete? Diesshete rentando ocho. Dre yegando diesocho minuut di wega nos ta hungando. E partido ta uno sero. Final Un di gran Copa. final aki wak. Un final di Supercopa wak nos stadion aki. FFB tin ku kuminsá merkadeá futbòl bèk. Imposibel, sorry Luti Valentin. Imposibel un final di un Supercopa, un Real Rincon di Rincon, kampion di Boneiru, Uruguay kampion di Copa FFB, anto wak nos stadion. Wak nos stadion. Ki ta pasando? Konta nos. E sintonia ta grandi na na Bos di Boneiru 94.7. Anto, hopi fanátiko sintá tras di pantaya. Gran saludo pa Edsel Mercero. Un saludo tambe pa famia Todey tambe aya den Sincuria. Famia Todey. Un saludo pa e piloto tambe. E pilotonan ku no ta drumi den mardugá. Ni e stewardess no ta drumi den mardugá, e piloto tampoko no ta drumi den mardugá. Nan ta bai tur kaminda atakando. Tiro di Arton, e man dje portero Merchena. E gosa keda mesun kos, 1-0 pa ekipo di Uruguay. Ora ku nos ta yegando 20 minuut, e bala pa semi, e, e bala Dal na e parti mas mas delicado den de homber. E parti mas fuerte di homber, pero einan mes e ta esun mas delicado tambe. Ante ben atenshon. Ate atenshon, nos ban wak. No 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 Sharita, Sharita bin awe? Sharita te awe ya. Sharita no ta awe. E ta mira si. Sharit, ban wak e kaba. Sharita wak e kaba. Wak e, wak e, wak e. Wak Sharita den camera ahí. Saludo pa Sharita Silva piloto. No, bo. Bos di Boneiru. Emisora. Ku no ta pretendé di ta number uno, tampoko nos no ta pretendé di ta number dos. I tampoko nos no ta pretendé di ta number tres. Simplemente, eh, sigui gaucho, draai e camera ahí pa mi. Simplemente ora bo mira den e camera, wak, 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 wak. Ora bo mira den e camera, ata, ta mi mes, Bos di Boneiru, un brasa ku un sunchi pa boso tur. E emisora ku ta trese alegria i armonia den tur kas aki na Boneiru. E ekipo a haña su tratamentu, e ta sintiel safe. Danki na e masahista. Di Uruguay. Bon trabou. Y e partido ta bay continua. Marchena ke bala den su poder. E tin ku bai pere, e ta bai pere bala. E ta pere largu den teritorio di Real Rincon. E bala kita di kabes, e ta yega serka Libiana. Libiana no por domina, e ta perdiele ku Nicolina. Nicolina ta filtrele dilanti buskando Mervin. No, einan ta Dori ta koriendo. Dori ta yega, e bala ta yega serka Ismael. E tiro ta bin Puchi ta traha den bon forma ke bala. Awor saliendo duru ta Santiago. E bala ta yega serka e hungador Kayden Domacassé. Trankilidat serka Lopito. Zacaria Lopez ta entreg'ele patras pa su kapitan ku ta Martes. A saliendo awor bek riba e banda drechi ekipo di Uruguay. Mervin Desmey pa Nicolina. Nicolina dilanti buskando Joshua. Kita bon kinan pa e hungador ku ta Libiana. Entregando na Nathan. Van Arneman ta biele riba e banda drechi ku Santiago. U Real ta bai den atake den sentro den medio kampo serka Oliana. Oliana mas dilanti pa Arton bek pa Oliana. Oliana ta purba na bai tira pero entan e oportunidad kitando e bala ta Noah. Arbitro ta pita Noah pasobra e bala yega serka Ismael. Arbitro no ta pita e bala ta sali na banda na fabor di e ekipo di Real Rincon. Hugada, si ki coach, ki bo por bisa di hugada awe? Awor e mester bira un tiro liber sigur. Ora di Noah. Di Noah. E mester bira un tiro liber pa Noah, pero e arbitro a laga e hugada bai keriendo ku Kayden lo a gana e bala. El a mira, anyway, e partido ta kontinuá. Santiago ke bala, e ta kita uno, arbitro ta pita. E bia aki e ta drecha su fout, e ta ponele na fabor di ekipo di Uruguay. Cuanto minuto nos tin di wega? E oloshi ta gana tik tak tik tak tik tak. Ora ku Martes, e kapitan di Uruguay tin e bala na banda pa Lopez. Lopez ta dale duro dilanti, bon di kabes di Santiago ta bons kai serka Oliana. Oliana ta buta e bala abou. E ta biele na banda. Ainana e ta haña e hungador Blanken patras pa Santiago. No, e ta yega serka Buchi. Buchi ta entreg'el awo si na Santiago. Esaki ta Jameson, no? Esaki ta Santiago. Saliendo ku e bala. Su pase ta dilanti buskando i nan te hungador ku ta Blanken. Aki nan e ta perde bala. Ku e hungador ku ta Nicolina ku ta entreg'el na Joshua. Filtrando e bala na liña. No tin niun hungador di Uruguay ta kore nan. Yegando na tempu ta Blanken ta toka e bala patras pa Buchi. Frans, Richison Frans ta entreg'el awor na Da Silva. Da Silva ta biele bek. E ta ña Oliana den medio campo, hungando posicion number seis. E ta entreg'el na Libiana. Libiana ta cana drenta den circulo central. E ta ña Van Arneman. Van Arneman ta buscando kinan Roel Frans. Roel Frans perdiendo e bala cu Ismael. Kitando e bala ta Santiago. Domina pa Noah Marta di esaki ta yu di Ryan Marta. E ta tok'el mas patras pa Martes. Martes ta biele na banda na pa Nicolina cu ta buscando e hungador cu ta Mervin, autor dje gol. E ta entregue na Blanken. Blanken ta kita bay laga uno. Blanken ta purba kita e di dos. E ta hañando Joshua Frans. Joshua ta butele dilanti poniendo Dori na careda coriendo Buchi. Buchi ta yega prome. Buchi tin e bala den su gobi. Un bon atake na atake si di Uruguay. Hungador Blanken ta domina kita bay laga cuatro hungador di Real pero tin ke bala pa Pedro. Pedro Dori no ta logra pa conecta ke bala pa haci un hungada. A caba tambe cu e hungada clave cu e hungador di Uruguay haña un regalo fayo den defensa di ekipo di Real anto no sa di probecha esaki pa haci score dos pa nada. Mientras e oloshi ta sigui gana tik tak tik tak sigui ta duna bo e ora. 24 minuut dje prome tempo. Fabio Hire ke buscando Santiago riba e banda drecha ta domina. E ta kita bai ku su pie robes e ta cruza kitando e bala kinan bon ta Martes e ta kai bek cerca Santiago. Jam Break Santiago ta ña Nathan van Arneman mesora pa Oliana den medio campo buscando Libiana. Libiana ta purba na bai laga Dersmey pero e bala ta resulta cerca Nicolina cu ta buscando mas dilanti e ta ñando e hungador cu ta Desmey. Desmey ta buta pa Noah cu ta bai ke cambio bon pa Ismael atacando ekipo di Uruguay ranti area grandi Ismael ta domina. E ta buscando un compañe e ta ña Pedro Dori. Pedro ta dale den culpa di Van Arnema drentando Noah hungando cu arma e culpa di hungador Noah Marta saque di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Saque di banda na fabor di ekipo di Real Rincon cu ta perdi uno zero. Uruguay dunando un bon futbol Renio, bon futbol. Ekipo di Real Rincon mes no ke men ainda nan no ta hañando otro den parti di e conexion entre e e parti mediocampo cu e parti ofensivo. Si, pero e parti ofensivo bo ta ripara cu hungadornan di Uruguay no ta duna nan chens mes, ta pega riba nan, no ta duna nan chens mes di haci algo. Atacando Libiana, Ruel Frans! Lansa cabezazo ki ta kina pa Marte rechazo bandera bay laira tiro liber na favor di ekipo di Uru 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 Uruguay ora cu e hungador Rendrick Martes ta cay un poco un tiki Mi ke sa laña un rudia den su wesu den su wesu y lomo boui. Un bia mas e masahista ta subi pa bai duna atencion na e hungador Rendrick Martes. E gol di Uruguay pa bo cu ta sigui nos via di e frecuencia 94.7 FM stereo. E gol a cay na di 5 minuut pa medio di un penalti bon cobra pa Mervin Desmey. Esaki ta e final di Supercopa Bonoriano. Sin duda e mi no por comprende e asistencia awe. Karchi el a kai. Kiko bo ta kere ku ta pasa? Un karchi el pa Roel Frans. E ta kai na di kuantu minuut? E ta kai na di 27 minuut. 27 minuut di wega. Karchi hel pa Ruel Frans. Roel Frans di ekipo di Real Rincon. Dos karchi hel den e partido kaba. Si, un pa Joshua di Uruguay. Joshua Frans di Uruguay. Anto Ruel Frans. Tu kaminda tin aki aya. Barraguet. Laat nos wak. Awe nos a bisa bo tin dos Kaden. Dos Kaden. Bo tin dos Blanken. Blanken. Dos Frans. No, no. Tres Frans. Dos Santiago. Dos Santiago. Kua mas tin? Te ei nos a yega. Te ainda. Te ainda, te ei nos a yega. Bo tin tres Frans. Mas hende nan ta manda bai kam, kalentá aki den ekipo di Uruguay ku ta Omar Cermeler i tambe Richard, no? Charles. Charles. Charles, Charles. Richard Charles, ota Charles Richard. Nombernan un poco complicado. E hungador ta back riba pia. Aki den stadion poco poco toch nos ta mira ke fana. Nan scucha nos na radio, no? Sí, oh, nan ta caminda. Of ta Nan- nan ta pasobra scuchando wa- nos. awa, awaceru por ta un rol, e fecha, e dia, djamars, nan ta custumá cu futbol Den riba siman. djamars, den siman. Bo comprende? Bo comprende? E bala cabeza pa Fabio Irek. No ta por na ponele bou, pero Arton ta pasa kita, ta perde cu Zacaria Lopez. Drentando Noah di slice, ta gana e bala. Keiden ta perde bala cu Fabio Irek. E bala rechasa, no a domina pa e hungador Martes. E ta dale den curva di Fabio Irek. E bala ta resulta cerca e portero. Ora cu Nate Noah ta keda lesiona. Si, el a sinti su enkel. Mi ke sa na hungado fecha akinan. Ainda e tin las di su enkel. Seguro tur ta dje hungadónan aki di Uruguay nan no ta dunando ekipo di Real chèns mes pa hasi niun gada. Manera nan risibi e bala nan ta nan duru duru i ta un kos ta eksigí hopi hopi kondishon sigur sigur Korekto, di pasobra un hende. Wak, ora bo tin bia ora bo ta drenta asina fuerte riba e hungadó e ekipo kontrario, anto bo mes tambe ta sali lekshoná fe dje hugada. Bo ta ta bo ta kimando hopi energia, anto nos ta ban wak kuantu manera Noa, Noa ta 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 e ta fuerte riba e hungadornan di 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 Real den parti medio kampo. Nos ban wak kuantu Noa por wanta e parti aki. Te na e momentonan aki e bolante di Uruguay tin e bolante di Real Rincon tog nan ta nan tin un tiki dominá apesar ku nos tin ku bisa ta Real Rincon ta esun ku tin mas posishon di e bala si. Sí. Real Uruguay ta sali riba e kontragolpenan pero ta ekipo di Real Rincon bibando riba tog e tereno mitar tereno defendé pa Uruguay. Sí, pero ta simplemente na e ultimo parti Uruguay ta hasi rrrt Ba manda un piraña riba nan ku nan no ta haña chèns di move. Sigur sigur foral e parti delantero nan manda un Arton Cecilia, un Libania ku Frans no ta haña un chèns ni Fabio no ta haña un chèns ainda pa performs manera nan ta kustumber. Manera ta nan kustumber. Uno pa Uruguay, sero pa Real Rincon aki den e final, gran final di Supercopa Bonoriano. Pa nos televidente oyentesnan, nos a comprende cu bo ta sa asi ki caucho, diferente isla, pais. Den nos region di Caribe, Caribbean Club, la bisa Caribe Club Championship ku ta na kaminda, diferente dje islanan den Caribe a hasi nan nan petishon na CFU pa bira sede. Anto entre nan tin Aruba, tin tambe Boneiru. E men ta chèns ta grandi ku nos por haña Caribe Club Sheet Boneiru komo sede di Caribe Club Sheet. Sí, m'a mir'é nos siga nos kolega Reines, no? Sí, Brucho Reines. Sí, m'a mir'é pida i ban, ojalá no Reines, ojalá, Sí. pasobra esei ta promoshon, ta ta ekonomia tur kos pa Boneiru no. Boneiru ta un chèns i ojalá. Mi tambe lo tin hopi gana pa shi lo ta lo ta akinan. Ke men nos por bai marka historia kaminda ku bo por bai haña Por lo menos, no ta kòrda último Caribbean Club Sheet ku tabata tin ka tuma lugá na Kòrsou. Atakando Real Rincon! Ruel Frans ke tiro ta man di Marchena. Ta ke el a bai hasi? El a bai skruif e bala gewoon? Òf pas'é den su man. Òf el a bai entregá e bala na Marchena. Sí, manera mi ta bisa bo, último Caribe Club Sheet ku tabata tin, no sigur na Kòrsou ku a tuma lugá, di kuenta di binti isla, pais ku a tuma lugá a a a bai den e kompetensia. Ke men di nos hotelnan, nos igual ku tin hotel akinan, 20 club, ke men kada un Ahora club bin ku mas o ku menos 50 fanátiko. Fanátiko, ke men na club so kada un team lo tin kai sigur 23 hungadó. Ku delegashon, Ku delegashon. Federashon dje futbòl. Sí, tur e eseinan lo ta bini. Ah, nos a komprendé ku te hasta CFU Lo mester bin Boneiru pa bin kontrolá e terenonan di yerba ku nos tin artifisial akinan, pasobra algun dje weganan sigur si e tumba yega na Boneiru yega bira ta sede Stadion Antonio Trinidad no ta sufisiente pa bo hunga diferente partido. Ke men bo mester bai hunga riba vèlt abrí. Ke men nos por mira weganan internashonal riba diferente di e terenonan manera Rudy Boezem, Uruguay. Uruguay, Tera Kòrá, anto aki den stadion bo tin pariba ei, den Rincon bo tin pariba plus stadion. Ke men di shonnan nos. Lo ta un stap grandi Sí, deporte pa futbòl. Pa sigur, pa futbòl sigur. Atakando Real Rincon, Oliana, hañando Arton, nan ta tumbe tiro liber. Pa Real Rincon perdi unu sere pase buta dilanti coriendo Fabio Ire ke portero ta sali na tempu e tin e bala den su gobi. Hopi inteligente e portero Marchena mucho hombre aki pa Lopito. Blanca ta den circulo central su pase duro dilanti riba e banda robes Ismael coriendo pero yegando prome ta Santiago. Jamrick Santiago saliendo cu hopi espacio e ta hañando Ire. Ire ta domina riba e banda derechi mei mei tereno bon pa Arton. Arton ta gana, e ta lora sali for di Blanca, e ta bolbe manda Blanca bai kumba pan sin sen. Ora ku e ta bai krusa lastra bou den tera kita pa e hungador Nicolina, e ta kai serka Joshua. Joshua ta entreg'el na Noah. Noah tin espasio pa bai. Noah ta bai. Noah ta kita bai. Noah ta kita bai pero Oliana ta srai saki e bala na banda. Aki na trope Uruguay den un otro contra golpe no Renny? Correcto. Cu cual Nos por ta gana 30 minuut, e partido ta 1-0, pantaya grande sende den stadion aki. El a cuminsa un tiki laat si. Sí. Si, paso nos ta na 34. 34, nan tin derecho oloshi. Nan tin derecho. Nan tin derecho oloshi. Si. E bala ta cerca Noah di Uruguay. Ese pase di Noah. Libiana drumí, Nicolina ta saka e bala na banda, sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Arton ta dominá. Arton di sa wak. E ta hañando Liana den sirkulo sentral, mas dilanti pa Nathan. Nathan buskando rechaso ta bin di Kaden, rechaso ta bin di Lopito. Tiru di skina na fabor di ekipo di Real Rincon, buskando e gol di empate na e momentunan aki. Buskando e gol di empate. Awor ta cual loshi ta conta? Awor ki mi sa ta cua ta conta. Di refri, di borchi. Pero si ki Laga nos di Joffrey, Joffrey ki minuut? Check e ora pa mi. Ki minuut bo gobe? 32. 32 minuut. Ke meta nos ta cana dilanti si. No. Ta nos ta cana dilanti. A nos ta cana dilanti den e horario. Chonan, e nos ta gana 32 minuut di wega. Es confirma pa e arbitro di mesa 32 minuut di wega nos ta gana. Bala cruza, cabezazo di hungador cu ta Kayden. El a keda tene cabeza ey. El a keda tene cabeza ey. Kayden keda tene cabeza. Saque di banda na favor di equipo di Real Rincon cu ta perdi 1-0. Blanken, esaki ta Blanken di Real Rincon ta bay saque bala. Cedric Blanken. E ta saque bala dilanti, cabeza akinan pa Roel Frans. E bala ta bin cay cerca. Libiana, awor ta Santiago, Santiago ta bute riba su pia derecha, ta dale dilanti, bala ta bai kai serka Rower Flam, pero e portero Marchena ta ei na tempu, Marchena ta kue bala tene duru den su gobi, uno pa Uruguay, sero pa Real Rincon aki den Stadion Antonio Trinidad ora ke Marchena ta pere bala den tereno domina pa Dori, Doro, Dori, Pedro Dori, sake di banda pa Uruguay. Sake di banda pa ekipo di Uruguay dilanti 1-0. E gran final di Supercopa Bonoriano 33 minuut nos tongando. 33 minuut nos tongando ora ku Joshua ta perde bala ku Oliana. E ta word ta Libiana ta kita unu bai. E ta kap, e ta lora, e ta buskando kompañé. Nan ta kita e bala for di dje, ta yega serka Oliana. Oliana ta dal e dilanti. E bala ta kai serka Arton. Rechaso ta bin di Lopito. Lopito ta traha duru ku e hungador Arton. Ta dun'el niun espasio. Un saludo pa Luti. Luti Valentin, presidente di Federacion di Futbol Bonoriano. Nos tin un puntrele ta kiko tin di berdad rondó di CFU ku CD ku tur e partinan. Aki rato. Ta e uni ene ku bo papia ku berdad manera ke ta ta Luti Valentin. Aki rato nos ta puntra Luti. E bala ta serka Fabio Hirek ta sali bon for di Joshua entregando e bala na Nathan. Nathan ta kita bai laga Keiden. Keiden ta perde e bala. Pero akinan ta entrega e bala na Oliana. Oliana ta entrega e bala na Libiana. Libiana ki dou kuné pa manda u bai kumpra pan ku yerba ku tur kos pero ora ku e bala ta yega serka e hungador Blanken. Blanken ta riba e banda robes e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta perdi uno sero. Ora ku nos tin 34 minuut. Marnix Austasia ta drenta. Lugar number 13. Otro hungador di Uruguay na suela aki. Rower Frans, Rower Frans e banda na. Rower Frans. Nan ta bai manda Marnix Eustacia. Marnix, ken ta bai dilanti ori? Nan lo ta schuif. Fabio, manera nos comprende. Nan ta manda Fabio dilanti. Fabio lo ta bai un ariba e punta y lansa dilanti den e parti ofensivo. Liana schuif ta comprende. Liana schuif un tiki mas den e parti di medio campo. Sake di banda un bia mas na fabor di Real Rincon. Saludo pa Roel Frans. Saque di banda pa Real Rincon. Mientras e oloshi ta cana yega 36 minuut di wega. Uno pa Uruguay, uno pa Real. Atacando Real den área grandi. Blanco ta cabeza. Rechazo ta bini. Bala cabeza pa Eustacia que acabi durante partido. Pedro Dori ta buscando e bala, pero Da Silva da entrega e bala na Santiago. Santiago ta purba bai laga Ismael. Santiago ke tu bai ke bala. Santiago ta lora sali bon for di Ismael. E ta bai cruza. E cruza ta bin e portero, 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 portero. No, e portero ta laga e bala sali na linea final. E ta laga e bala sali na linea final. Saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Hey, mi ta kere nan ta scuchando. Nan ta scuchando bos di Boneiru. Nan ta mirando e partido tambe. Anto poco poco, poco poco e fanaticonan ta yegando stadion. Pasobra por ta sigui coach, bo ta kere hende nan lo no ta sa ku ta tin futbol awe. So No. djamars no ta normal ku sa tin wega di futbol. No ta habitual, no un final ta djabièrnè sa ta no sa un happy hour. Korekto. Dal un tiki doro. Nan por a pone wega di djabièrnè? Ah, ta realmente djabièrnè. Ah, bo, si, te sei te ko. Ta realmente un djabièrnè. Djabièrnè, mi ta bisa djabièrnè bo ta hema tantu hende den stadion ku e wega final aki. Bai check pa mi te ku ken Real ta hunga. Vitesse. Ku vi, eh, eh, no. Esei ta un di do final esei ta. Esei ta e final premirá. Anto, bo ta di akuerdo ku mi? Un final adelantá. Sí. Antesala di e gran final di campeonato di FFB. No, ruman, así que Coucho ta un gran fanático di Vitesse. E ta hungador di Vitesse tambe, ta miembro di Vitesse. Pero fe dia el a bira tata e un bala ma. Bolbe bira tata di aña tambe, tio di aña. Bira, el a bira tio di aña tambe. E bala ta cerca da Silva. Den su banda ta Santiago riba e banda drecha, e ta domina, e ta isando cara, e ta wak. E ta dale den kurpa di Ismael. Sake di banda pa Real Rincon. Un bia mas ora ku Olosha kana yega 37 buskando 38. Da Silva ta bute bala abou den parti defensivo pa ekipo di Real. Na banda ta haña Santiago ku ta bai mas riba e banda robes pa Blanken. Blanken ta dale punti pia dilanti buskando Fabio Ire kita bon kinan pa Desmey. Fabio Ire tin pia pero Desmey ta kita ke bala. E ta dale den kurpa di e hungador Libiana. Libiana ta kita bin riba su pia drechi. E ta kita un fo'i su kurpa. E ta krusa lastra. Fabio ta gana e bala. Fabio ta tira e portero ta traga e bala. Un akshon akinan dje portero. Un riba el a sa. Bon tiro di Fabio Ire. Ata Fabio Ire. No, Nicolina ta dale dilanti. Aliana ta e bala pa Arton. Arton ta perde bala ku Noah. Rechazo ta bini. Ta llega cerca e portero ku ta Marchena. Bon tiro wordi di Fabio Ire. Bon accion dje portero di Uruguay. Parciendo ku Real ta poco poco ta hañando ritmo. Poco poco Real ta yando ritmo. Un saludo pa Erika Mercera. Nathan ta domina. E ta bute bala boy. Ta perdiele ku Ismael ku ta entregue na Domacache. Awor ta Noah. Noah ta kana bai den sirkulo sentral. Noah kòrtiku bon pa Joshua. Joshua ta bai riba banda drechi. E ta buskando Ismael. Ismael ta domina. E ta entregele mas dilanti. E ta dale den kurpa di Santiago ku ta gana e bala ku ta entregele mesora na Nathan. Nathan na banda. Pa Santiago, pero e pase ta ta bon, e ta sali na banda na fabor di ekipo di Uruguay ku ta dilanti unu sero. Bos di Boneiru 94.7, ke narashon ku ta zona te den bo kurason ora ku Arton Sicilia ke bala e bala bon butá pa Libiana. Libiana ta riba e banda robes, e tin espasio, e ta kita bailaga Blanca, nan ta tumb'é, arbitro no ta pita, Desmey, Libiana ta lanta ta gana e bala, rechaso ta bin di Noa. Ke kon komo mira hugado hoy? Ah, mi ta kere ku Libana slep riba e bala. El a briboso riba e bala. El a slep riba e bala. Por ta ami no mira e Sí, mi bon. ta kere e arbitro ta mas serka el lo mira. Anto kacha kai fe dje arbitro su saku tambe. E bala dominá pa Blanken. Entregando dilanti. Blanken bringando ku dos hungadó. Oliana ta krusa bon den man dje portero Marchena. Noah ta tuma. Noah, kòrtiku pa Lopito. Lopito ta dale dilanti pa Blanken pero sin direkshon e ta yega serka Blanken. E ta kai serka Libiana. Libiana nan ta bashel e bou. Sake di banda. No, nan bashel e bou no. Den brek e bala ta ta. Korekto, ta dos hungadó ku speed. Ke men ta mihó bo laga e bala bai mas lié ku bo opta pa bai kore ku e bala. Bo ta di akuerdo ku mi esiki? Parti ofensivo di Real sigur sigur tene no ta un chèns di hasi e trabou manera mester ta. E bala den kabesa pa Noa. Portero ta sali. Marchena tin e bala den su poder. E ta saka su hungadornan den e parti defensivo i e ta bai opta pa per e bala. E ta bai per. E ta per duro den tereno di Real Rincon. E bala ta bounce yega serka Santiago. Ta lag'é sigui kore, sigui kore, sigui kore, sigui kore. Ta taha e hungador. E bala ta sali na liña final. E ta bira sake di gol. Pa basta rato nos no a mira e bala yega den man di Buchi. Of den pia di Buchi. Buchi ta hasi e sake riba e banda robes. E ta entreg'é na Santiago. Mas dilanti buskando Arton. Arton tokando mas patras. Da Silva ta tuma. Da Silva ta entreg'é bek akinan na e hungador ku ta Estacia. Estacia pa Santiago. Bek pa Estacia. Hañando e hungador Nathan van Arneman den sirkulo sentral pa Oliana ku ta lope dilanti buskando Arton. Arton ta laga e bala bon. Se ta but'é bou. Ora ku Kayden ta hinka pia kinan, e bala ta yega bek serka Santiago, mesora pa Nathan van Arneman. Van Arneman, Van Arneman ta toka patras pa Eustacia. Eustacia abriendo riba e otro un banda, e ta haña e otro un Santiago, ku ta Jamison Santiago, mas dilanti pa Blanken. Blanken ta bai krusa. E kruse ta bini den área rechasá pa Kayden Domacassé, dominá pa Eustacia di Real Rincon ta lag'el pa Oliana. Oliana ta haña Nathan van Arneman Tocando e bala buscando Arton cu no a compronde jugada e bala ta sali na banda e ta sali bira saque di banda na favor di equipo di Uruguay cu ta dilanti uno cero riba e oloshi nos a yega 42 minuut y mei. Saque di banda. Uruguay dilanti 1-0. Aki den final di Supercopa. Joshua ta domina, ta lora bai laga Eustacia bon. E ta sigui bai di atake. E ta drenta den teritorio di Real Rincon. E tin ku laga bai. E no ta laga e bai. E ta entreg'é na Ismael. Ismael ta kap bunita. E ta bek pa Joshua. Joshua ta entreg'é na Noe. Bala ta bons. Noa tokando den sirkulo sentral. Aki na Nicolina ta gana e bala. E ta su pase no ta bon. Awor Real Rincon ta ke ritmo dje wega. Alastair Atacando cu Libiana. Libiana ta kita dos, pero e ta perde bala cu Blanken. Blanken ta sali riba e banda drechi. E ta entrega e meimei den medio campo pa Joshua Frans. Joshua ta purba na bai, na ta tenta fuerte riba dje. Blanken ta gana e bala, e pase largo dilanti buscando Ismael. Arbitro ta pita. Nos bia rende mira cu e hungador ta, como e Ismael? Si. E ta core djaden, anto nan ta bota e bala p'e djafó. Kiko e hugada di ta ta? Free kick? Oh, no, offside. E, Offside? Si, Prikichi a hisa bandera. Brian Virginia hisa bandera como linesman. E linesman nan awe ta Casey Coffey y Brian Virginia, miyon conoci como Prikichi. E bala ta cerca Van Anneman. Nathan. E ta entreg'ele na Eustacia. Cambiando e mesora. E ta haña un jugador cu ta Blanken. Back pa Eustacia. Eustacia buscando Fabio Iri. Nan ta pucha Fabio Iri. Arbitro no ta pita. Awor si ta pita tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon buscando e gol di empate prome cu nos yega na half time aki. 44 minuut y mei nos tin. Cuanto minuut adicional nos tin wak cu nan ta bay duna. E bala saca rapidamente. Ta cay bek cerca Fabio Ire y e ta kita bay riba su pia robes. Fabio Ire ta harma no. E ta opta pa duna Blanken e bala. Blanken ta bay cruza. No, e ta cortico pero e ta perde bala cu Desmey. E ta tene Desmey. Desmey ta lora bay laguer no ta ne. Carchi tin cu cay aki nan. I e karchi ta bai kai. I e karchi ta bai kai pa Blanken. E ta tin otro opshon hoy. No, no, pas nan det mi i amba. Pero mi ta bisa toch, wak, e, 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 e distansha ku Desmay tin ku kore pa yega na e gol kontrali ta, ta, ta basta leu. Anto, pa bo buska un karchi eli nana, e ta un tiki, ah, e, mi ta un risiko. Grandi, pasobra ainda mas bo ta den su área ainda. Sí, korekto. Tiro liber pa ekipo di Uruguay nan a duna tres minüt adishonal. Riba nos oloshi ya 45 minüt a yega kaba. Kier men di tres minüt adishonal nan nan ta bai duna ku Uruguay dilanti uno sero. E toke patras. E bala rechasá pa Marchena e portero. Eustacia ta rechasá e bala. Akinan drentando Fabio Ire ke bala kabesá pa Joshua. Dominá ku pecho pa Pedro. Pedro ta entreg'é awor na Desmey ku a bin riba e banda robes. E ta kap sali for di Libiana. E ta bai kambi'é kompletamente riba e banda drechi. Kabesá pa Blank di e ekipo di Real Rincon. Dominá pa Nathan Nathan Van Arneman ku su pase. Nos a ripará ku Nathan su pasenan niun no ta yega seki hungadornan no. Si, no, no, anto loke ami a ripara tambe no ta Desmey e bin ki banda, Renny. Ta Libani bin ki banda, la bin su tras. Ah, ok, si, Libani di Real Rincon a bin ariba e banda drechi y automaticamente Desmey cu tabata ta ariba e banda drechi di Uruguay a opta pa bin riba e banda robes pa ekipo di Uruguay. Dos cambio di ambos ekipo eri. E bala ta cerca Libiana. Libiana ta lora. Libiana ke bala. E tin ku laga e bai. Su toke pa Arton. E kapitan ke bala. Kòrtiku bon pa Santiago ku tin ku krusa. Sera bou den la. E bala rechasá pa e kapitan dje ekipo di Uruguay. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon buskando e gol den ultimo minuutnan dje prome tempu. Santiago ta kla pa bai saka e bala. Santiago ta kla pa bai saka e bala largu den área grandi. E swing ta bini di e hungador ku ta Eirik. Bala rechasá di e defensa. E ta sali na e liña na banda. E ta bira saka di banda na fabor, na fabor, na fabor, na fabor di ekipo di Real Rincon. Awasero a kuminsá kai. Rechaso ta bini di parti di e hungador ku ta Joshua. Of mihó bisa Kaden ka bai hunga riba e otro un banda, riba e banda drechi. Stof di awa aki den Stadion Antonio Trinidad. Bo ta tur hende kuminsá. Tur hende kuminsá kore aki. Hasta Boris. Hasta Boris tambe sali na kareda. Atakando no. Real Rincon ke bala den nan poder. Buchi Frans ta dominá. E ta filtr'é riba e banda robes pa Sentiago. Sentiago ta bira. E ta dale un tiki mas dilanti, koriendo Fabio Hire, yegando Fabio Hire! E tempu Martes ta yega, e ta bira tiru di skina, tiru di skina, tiru di skina pa ekipo di Real Rincon. Pèrdí unu sero. Pèrdí unu sero. E bala ta cerca, e cruza ta bini área, ta sali na linea final. Saque di gol. Saque di gol. Tende ki djis aki rato shon nan awasero a kuminsá kai por ta boso anda bai haña e narashon so pasobra nos tin ku dèk e kamaranan. Nos tin ku dèk e kamaranan kere skucha pasobra nos bo ta keda haña e narashon ku ta sona te den bosnan kurason aki den stadion Antonio Trinidad. Un stòf di awa ta kayendo na e momentonan aki. Saque di gol pa equipo di Uruguay. Nos ta yegando na final dje prome 45 minuut. Esaki ta ultimo hugada, pitazo final. Final dje prome 45 minuut. Uruguay ta bay Camerin dilanti 1-0. Un gol ka kai na mas o menos di 5 minuut di wega. Caminda ta Desmey. Mervin Desmey un penalti ta score pa manda Uruguay ariba 1-0. Pero nada un pasa ainda. Paso tin e di dos tempo. E di dos tempu ta bai bira interesante den e parti den e final di Super Cup, Supercopa Bonoriano. Hey, nos ta back. Nos ta back aki den Stadion Antonio Trinidad. Pa nos boy trece bosnan e di dos parti pa loke ta trata e gran final di Supercopa di Federacion di Futbol di Boneiru. Ora ku e ekipo di Real ta bai manda direkshon sùit i e ekipo di Uruguay naturalmente ta bai manda direkshon nort. Uruguay ta dilanti unu sero. Gol ke kai na di mas o menos sinku minüt di wega. Un penalti di skor pa Mervin Desmey. Nos nos wak den pronto nos ta bai tin un narador nobo. Un narador nobo. Ah, Brucha Rene, ba tende? Sí. Ken te we? Mañana tambe tin wega, no? Sí, mañana tin Arriba Peru Estrellas. Arriba Peru Estrellas. E do team na itonga mañana? Mata Anto bon. djaweps tin Flamingo Vespo. Ta ken Arriba Peru a gana no? Nan a gana. Aruba Peru a gana como lana. Aruba Peru tin tres punto aun. Independiente por ta? No. Aruba, Juventus. Aruba Peru a goleá un team. Un ta estrella. Tu con nan ta con estrella mañana? Awor ten estrella. Ata Young Boys nan a golea. Young Boys lo ta. Young Boys lo ta. Young Boys nan a golea. To. No, 24-2 ne ahí wega sali. Nos ta back den stadion Antonio Trinidad. E árbitro ta riba tereno. Tereno Uruguay tambe ta riba tereno. Prepara bo pasobra e 45 minuut aki tambe ta bai bira. Candela. Di Bos di Boneiru 94.7. E narashon ku ta zona te den bo kurason. E narashon ku ta trese alegria, armonia den tur kas pasobra ora ku nos ta ei ta nara niun hende no ta drumi sigui gaucho. Niun hende. Niun hende no ta drumi. Guardando e arbitro principal awe nochi ku ta Farson Melan, no? Sí. Farson Melan dirigiendo e partido awe nochi ku su dos linesmennan ku ta Jesus Coffee, Brian Virgini y Felipe Joffrey Angel Angela. Semper. Google Semper. Pitazo, e di dos parte a kuminsá. Uruguay mesora ta sali di atake buscando Desmey. Bala rechasá pa Santiago, ta Bons. E ora ku nos mira Stein a drenta wega pa ekipo di uh, Stein a drenta e wega na lugar di ta parse nos Ismael. Un tiro liber pa Tiro liber pa Real Rincón den nan mes territorio. Tiro liber pa Real Rincón den nan mes territorio. Bala ta ser ka jugador Santiago. Sí, correcto. Ismael a sali. Atacando Real. Arton ta drentando den área. Ta cruza bou den tiro. Tiro! No, no, no pasó nada. E bala ta sigui drai riba yerba artificial. Den Stadion Antonio Trinidad. E rechazo ta bini Lopito. E ta kai cerca defensa. Di equipo di Real Rincón. Da Silva ta saca bala na banda. Da Silva. Bala ta back den terreno. Noah. Ta bira bai riba su pia de robes. Ta perde bala ku Stein. Otro saque di banda. E biaki ta pa Real Rincón. Nos ta hungando 46 minuut y mei. Di wega. Atacando Oliviana. Rechazo ta bini bon di parti di jugador Michelson. Saliendo Blanken. Blanken ta tarda. Blanken ta kita un. E ta entrega e bala na Dersmey. Riba e banda drecha atacando equipo di Uruguay. Desmey ta bay back pa Joshua cu no ta yega na tempo pa Nathan. Nathan van Nandeman ta domina. Bon pa Arton cu ta bira bay riba su pia drecha pero kita bon kinan pa e hungador cu ta Lopito Lopez. Di e parti defensivo. Blanken ta entrega e bala na su portero ku ta Richison Frans. Mesora entregando na Da Silva. Mei mei e taña Oliana. Oliana ta bai ke pase largu riba e banda robes buskando Libiana pero e kabesa akinan pa e hungador Nicholson. E ta kai serka Arton ku ta entreg'é na Libiana ku ta sali bon for di Van Desmee. E biaha si e ta kita bai mei mei den área grandi rechaso ta bini di parti di e defensa. Ku ta Martes. Arton tin e bal un bia mas. Su pase kita akinan pa Stein. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di Arton. Uno pa Uruguay, zero pa Real Rincon den e gran final di Supercopa di Boneiro. Arton ke bala ariba su banda drecha ta lope bunita dilanti kabesa pa Domacassé ke Joshua ta purba na kabesa pero ta logra ta rechasa e bala. E ta bai kai serka e hungador Da Silva. Da Silva ta bira na banda pa su portero Richardson Frans mesora pa Eustacia poniendo e bala abou entregando na Oliana den circulo central cu ta drenta den territorio dje ekipo di Uruguay. Awor ta Santiago, esaki ta Jamison Santiago. Jamison isando wak cara e ta buscando Arton, e ta laga e bala pa Arton cu ta capitan di Real Rincon. Entregando na Oliana back pa Jamison Santiago riba e banda robes, awor e ta bay cruza, no e no ta cruza, si el a cruza. E cruza ta bon den area, domina cu pecho pa e otro Santiago pero kita pa Stein. Stein ta entrega e bala na Pedro Dori. Dori ta domina meimei tres hungadó. E ta perde bala kinan ku e hungador Da Silva ku ta entreg'el na Eustacia ku ta e parti sentral. Ta buskando e panda robes un bia mas ku Jamison Santiago ku ta bai krusa. E krusa ta bin den area bon kinan Fabio Irek no e ta kai serka Santiago. Santiago e bala rechasá pa e kapitan ku ta Martes. E krusa un bia mas den area portero Marchena! El a tene bala. El a bolbe sla mi kaminda sigur. E bala ta cerca Michael Song ta dale largo dilanti den terreno di equipo di Real Rincón. Bala domina pa Santiago, ta lagele pa Da Silva. Da Silva ta entregele back na Santiago, Jamison Santiago, riba e banda robes e biaki. Pa equipo di Real Rincón buscando Arton den ataque. Arton da cruza. Bala da bon cruza, pero no tin un jugador di Real. Ora coriendo nan e jugador Jamrick Santiago ta gana e bala, ta bay cruza ele back den area. Rechazo ta bini, tin un Lopito ta bringa ke bala pero e ta logra saquele fo. Blanca ta ganele pero ta perdiele cu Stein. E bala ta resulta ser ke otro un Blanca cu ta Milan Blanca coriendo cu Oliana. Blanca ta sigui bai. Blanca ta entregele na Desmay. Desmay ta tarda. E bala ta sali na banda. E bala ta sali na banda na favor di Real Rincon. Hincando pinan ta Michaelson pero Arton ta gana e bala den area grande. Arton ki tiro ta bini cabezazo kita di parti di defensa. Arton ta bolbe risibí. E ta pone riba su pie robes. E ta krusa lastra abou. Rechaso ta bin di e defensa. E dominá pa Desmay ku ta rement'é mand'é dilanti sin direkshon. Dominá pa Eustacia di Rea Rincon. Mei mei e ta haña Oliana. Oliana ta sigui butando atake riba e banda drechi. E ta haña un hungador Blanken. Blanken ta entreg'é bèk na Oliana. Oliana ta bira kara e ta buskando e banda robes. E ta hañando e hungador ku ta E hungador ta kuesa kita. E cruce ta bin. Libiana. E oportunidad pa Real. Rechazo ta bin de defensa. Real poniendo presión riba equipo di Uruguay. Ziki Gaudio. Anto Uruguay ta wantando. Uruguay ta resisti duro. Solamente no e bala bin dilanti pa Pedri. Pedri su soe no pasa masha y fácil. Real ta bolbe e bala. Cruce de área. Irik ta kop na banda. Fabio Irek ta kop na banda. Saque di gol pa equipo di Uruguay ku ta gana 1-0 te na momentonan ku ora ku Olosha yega 51 minuut. Bos di Boneiru 94.7 ke narashon ku ta sona te den bo kurason. Dominá ku pecho Arton. E ta perde bala. Rechazo ta bini parti Uruguay. Uruguay perde ritmo di wega. E bala ta dal man di Eustacia ta bira. Arbi Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. Saludo pa Joy Mercera. Joy ta den den temporada di carnaval ya. Hoe was Joy Mercera? Joy Mercera ta den temporada di karnaval ta skibiendo historia di karnaval di Boneiru. E bala mas dilanti, dominá pa Fabio Irek. E ta buskando Jamison Santiago, e ta ñele riba e banda robes, e bek pa Fabio Irek, atakando Real un bia mas, pero yegando na tempu ta Mervin Desmey pa saki bala na banda. E na un bon partido y no yudando den atake sino e speed ke tin pa defende pasobra e tin Fabio pa kore kune e tin Libania pa kore kune awor aki nos ta mira ku hungador Libania a schuif tok un tiki away a switch un rato ku Fabio y ke ta bai atakando ekipo di Real Rincon. Esei tabata un tiro ku ta sali na e liña final. Mirando saque di gol na favor di ekipo di Uruguay ke tu bai dilanti 1-0. Un penalti ku a wordo di score. E bala saká. E ta den teritorio di Uruguay dominá pa Stein. Stein ta lag'é pa Blanken. Blanken ta bringa ketu bai ke bala ku Libiano. E bala ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Bala ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Saludo pa Patrick Domacassé allá na Aruba. Siguiendo e wega. Tambe pa Tio Frank. Maya Frans tambe ta siguiendo e wega. Anture ta klapá riba bos di Boneiru. Kiana Domacassé tambe ta sigui e wega. Daniel Mirulanda. Marulanda. Atacando Real Rincón bibando den territorio di equipo di Uruguay. Nan ta buscando e gol di empate. Ora cu Noah ta gana e bala for di Arton. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber pa Uruguay. Tiro liber pa equipo di Uruguay cu ta den atake na e momentonan aki cu Desmey. Cabezazo di Eustacia domina pa Oliana. Jemrick ta entrega e bala na Eustacia. E ta cambi'é. E ta haña un jugador cu ta Jemrick Santiago. Bon butando Ar van Arneman. Den circulo central e ta haña Oliana. Oliana tin cu laga e bala bay ta pone riba su pia riba su pia drechi. Awor e ta bay riba e banda robes pa Jemrick. Jemrison Santiago. E ta entreg'é dilanti pa Libiana bek pa Santiago den área grande. E ta krusa! Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Para share nos Facebook page di Bos di Boneiru. Rond mundo no ana mira e futbol. E futbol entre den Caribe ku ta trese hopi ambiente. Uruguay ta manda otro hungador bai calenta aki. E bala cabeza aki nan pa Santiago. Rechazo ta bin di e defensa. Completamente equipo di Uruguay ta den e parti defensivo. Corriendo Blanken. Blanken ta yega prome cu Estacia. Blanken ta ataca pa Uruguay. Blanken ta den area grande. Ta tira Bucci ta scapa. Awor ta Stein. Stein ta dale bala den man. Arbitro no ta bandera. Yegando Desmain. Despues ta perde bala ku Da Silva. Da Silva ta entrega e bala na Santiago di Real Rincon ku ta bai bek den atake. Cruze ta bini kortiku. Domina kinan pa e kapitan Martes di Uruguay. Oportunidat bon pa Uruguay nan no ta probecha. Saliendo riba e otro un banda. Keyden Domacassé mas dilanti pa Blanca. Kita kinan Blanca ta gana e bala. Blanca ta sigui den atake. E cruze ta bin pa Stein. Stein ta domina den area. Buchi ta sali. Buchi tin e bala den su gobi. Bon oportunidat awor pa Uruguay. Korekto. Despues Hopi sufri sufri na y e ta blanco so hopi ora nan e bato Pero nos aki ma mira ripará mi ta kere ku Eustacia no a paga tino ku Blanken tabata ta bin riba un speed pa ku e bala. El a tarda un poko atakando Arton. E bala ta perde bala ku Martes. Martes ta rechasá. Stein ta kore pa dominá. Stein ta purba na bai laga Santiago. Santiago ta saka e bala na banda. Sake di banda pa ekipo di Uruguay. Uruguay manera lanta fe soño. Nan a sali for di den defensa. Nan a sali for di den defensa. Un saludo pa Rendel Bernabela. Render Bernabela. E bala cabeza pa Mervin. Stein ta cruza drentando Pedro. Rechazo ta bini de defensa kuta Blanken. Sake di banda. Awor e kos a bòltu, Siki. Sí, sí. E wega ta interesante. E wega ta kayente. E wega ta kayente. Uruguay ta bai buska mas gol. Nos tongando 57 minuut di wega. 1-0 Uruguay ta dilanti. Pa bo ku ta sigui nos a traves di e frekuensia di Bos di Boneiru 94.7. Un saludo pa tur esunnan ku ta sigui nos riba tur e pantayanan. Ta kua nan ta? Tur e pantayanan, plataformanan di Bos di Boneiru. YouTube, Facebook. Canal 74, Canal 6 di Sci-Fi, 74 bo ta haña riba Telbo. Anto bo ta bai riba Basilachel tambe, bo ta skuch'é i tambe bo por mir'é. E bala ta serka Libiana, Libiana, e ta bien na banda ku Oliana. Oliana ta dominá, e tin espasio p'e kana den su mes teritorio, e ta buskando Blanken. Blanken bèk pa Oliana. Oliana Ta wak di kua banda e por sali. E ta entreg'é el awor na Fabio Irek. Fabio a saka un poko mas den bolante. E ta kambi'é bon riba e banda drechi pa Jemrick Santiago ta dominá. E ta bringa ku e bala un tiki. E ta keda kuné. E tin Keyden nobo ke ser riba dje. E ta tok'é patras pa Blanken. Blanken tin ku krusa. E krusa e ta bini den área. E portero ta bai laira. Marchena tin e bala den su gobi. Marchena tin e bala den su gobi. E ta pere duro. Buscando Mervin Desmay. Ta purba na domina. Pero aki nan Jamerson Santiago. Arton ta yega. No, Desmay mes ta saki bala na banda. Te cambio de bin Frank Trino. Jetli ta bay drenta no? Si, Joshua Franks ku un kar chena na ocho minuut ta bandona e tereno i Jetli ta drenta su luga. Jetli ta drenta na luga di Joshua Franks. Eustacia den parti defensivo pa Oliana. Oliana ta entreg'é bek na Eustacia. Den su banda ta haña Jamison Santiago bek pa Eustacia. Eustacia pa Oliana tokando di links rèks dilanti patras. E ekipo di Real Rincon buskando e gol di empate. Oliana ta sigui avansá. E ta buskando un kompañero, ta dale dilanti buskando Arton. E kabesaso ta bin di e defensa di Uruguay. Otro kabesaso ku ta kai serka Jamison Santiago. E ta sali for di bon for di Stein. Dre ta kedando ku e bala. E tin ku laga e bai pero e no ta logra laga e bai bon pa e pa Arton. Awor Uruguay ta bai bek den atake. Dori ta na kareda. Dori ku e bala. Dori esaki ta Pedro. Dori ta perdele ku Da Silva. Da Silva awor ta bai. E ta ñele meimei tereno. Libiana kasakte den defensa. Libiana ta sigui avansá, e ta kana drenta sírkulo sentral krusando drentando teritorio di ekipo di Uruguay. Su pase kambiá pa Jemrick Santiago. Riba e banda drechi, mei mei bèk den tereno pa Libiana. Libiana ta sigui drenta, e ta purba na bai. Su so ke bai, su so ke bai, e ta ke bala ketu bai. Awor e ta laga el bai lei pa Jamison Santiago riba e banda robes. Jamison Santiago mas patras, Van Anderman entregando na Oliana. Oliana ta tira di distancia, e portero ta drumi ke bala! Ke jugada e portero ki ta jugador di wega pa mi. Tene momento nangi. El a trapa un par di jugada tiro fervelo. E portero ta pere bala. E portero ta pere bala pero pa foi tereno. Saque di banda Uruguay. No, Real Rincon. Oliano un bia mas. E ta haña Libiana riba e banda robes. Libiana ta kapi riba su pia drechi. E ta sigui avansa. E ta perde bala ku Noa. Noa ta remente mand'é dilanti. E ta yega serka Eustacia, e defensa di ekipo di Real Rincon. Mesora ta avansa. E ta buskando un kompañé den su banda e ta haña Da Silva. Da Silva ta dominá. Da Silva, Keaton Da Silva pa Van Andeman ku ta Nathan. Nathan ta ponel e bon pa e hungador ku ta Blanken. E ta entreg'é bèk na Nathan. Nathan ta hañando Arton. Arton ta kita bai riba André. Ta bai purba di distansha! Tiro di skina. Tiro di skina. E ekipo di Real Rincon ta den atake pero nan ta un tiki desesperado pasobra e portero ta haciendo un bon trabou. Completo defensa, e hungadornan e blokenan. Ora por ora mas minuut pasa mas cayente wega bira. Sí, e ekipo di Uruguay atrobe nos a bolbe mira cu henter e plantel a la bay den defensa. Sí, lagando Dori so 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 dilanti aki. Tiro di esquina pa ekipo di Real Rincon perdi uno sero, 61 minuut. Bos di Boneiru 94.7. Riba tur e plataformanan ku bo ta mira e wega. YouTube, Facebook, Basi Lachel, www.bosdiboneiru.com, Kanal 74 di Telbo. Tambe nos tin Kanal 6 di Sci-Fi. Kanal 6 di Sci-Fi. Saque di gol na favor di ekipo di Uruguay. Saque di gol pa Uruguay. Ora bo tende silencio. Silencio tambe tin sonido. Saludo pa Ramfis Julia. Ora tin silencio tambe tin sonido. E bala di dal. Buscando Arton di cabes. Domina pa Fabio Irik. Bon pa Arton. Arton ta bute bala bou. E ta perde bala. Rechazo ta bin di Martes. E bala ta den l'aire. Ta sali pa fo'i tereno. Saque di banda pa Real Rincon. Bek den tereno. Eustacia ta domina. E ta entregue na Oliana cu ta buscando Da Silva. Da Silva ta bute bala bou. E ta entreg'é na Buchi Frans. Buchi ta rement'é, mand'é den tereno di Uruguay. Ora ku Noa ta inkapia, e bala ta kai serka Jamison Santiago buskando Arton. Arton ta kita bai. Arton tin espasio. Arton ta den área. Arton ta bai krusa. No, e ta kap. E ta e ta krusa! Chens clave nan. Saque di banda pa Real Rincon. Defensa, bala racha na curva de defensa di equipo di Uruguay bai sali in otro un ban di terreno. Saque di banda pa Real Rincon perdi 1-0 pero nan ta buscando e gol di empate. E bala domina pa Fabio Irek. Ahora bueno, tumba Fabio Irek, no tin nada. Atacando Uruguay, Blanken ke pase largo pa Dori, e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha, e kas, e kas ta bon traha di parti di defensa di Real Rincon. Garci ta bai kai? A Pedro, nos wak ta bai bisa Pedro. Pedro, Pedro bisa un kono. Ah, ta bisa ele tende ke. Tami ta dirigi e partido aki, e ta e karchi, e ta e karchi. E ta e karchi. E ta ami ta papia, anto ke referee ta duna nan karchi el. E referee ta kore ku radio Bosi Boneiru klabá den su sak ei. E bala ta na fabor di ekipo di Real Rincon. Ey, djabierne. Djabierne tin tremendo partido. Real Rincon kontra Vitesse. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Pero sin djawees tambe ta interesante Rene. Djawees ta Flamengo Vespo. Sí, sí. Mañan wo. Mañan tambe ta interesante. Mañan ta riba Peru. Estrella. Mañan ta riba Peru Estrella. Un djawe gana interesante tambe dje siman aki. Kuminsá fe djawe. Fe djawe. Sí, fe woki. Esun djawe tambe ta interesante. Shona yega stadion. Yega stadion. Yena stadion. Tres wega interesante siman. E bala no a sali. E bala no a sali. Of e bala no a drenta a subi tereno. Paso pafuera ta ta. E bala no ta den wega. Sake di banda pa Uruguay. Pe gana 1-0. E bala saka. E dos rabunan ta 65 minuut nos tungando. Yegando e dos rabunan ta riba. Arton ke bala. Arton ta domina. E mei mei terreno pa Nathan. Nathan ta entregele na Da Silva ku ta saliendo awor. Borbando pa bai den. No, esei ta Da Silva no. Esei ta Blanken. Libiana. Libiana ta bai ku speed. Nan ta kita e bala fo'i dje. Pero e atake ta sigui. E cruce ta bini. Rechazo. Tiro di skina. Un tremendo partido sigur Uruguay ta dunando tanto ofensivo Defende ku alma i kurpa. Alma i kurpa. Alma. Alma i kurpa ekipo di Uruguay ta defende. Ta bon prepara sigur sigur. E bala cruza, e ta cai cerca Blanken, e ta entrega na Santiago. Santiago ta lag'é pa Arton. Arton ta kita bai riba su pia drechi. Arton ta kap. Arton ta manda e hungador bai kuma pan sisé. Arton ta keda ku e bala. Bandera bai laire. E bala sali. E bala sali. E ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Ora ku nos tungando 66 minuut. Tur e dos rabunan ta riba. Tur e dos rabunan ta riba. Uruguay dilanti 1-0. Mañan ariba Peru kontra Estrella. Djaweps. Atletico Flamingo Vespo. Anto djabierne. Djabierne ta Real Rincon Vitesse. E kos ta kuminsá bira interesante. Blanken ta dominá den sírkulo sentral. Kòrtiku bon pa Jetli. Jetli ta buskando Stein. Stein ta buskando Melvin Desmain. Avansando Desmain. Ta krusa ta bini. No tin un hungador di Uruguay den área. Ta Dori so tabata kore, Pedro Dori. Atakando riba e banda drechi ta Blanken di Real Rincon. Tokando patras. E taya Da Silva. Da Silva entregando na Eustacia. Eustacia tayando Santiago. Santiago ta lastre dilanti buscando Libiana. Mesora pa Nathan. Nathan ta perde bala ku Desmain ku ta cruce pero no tin hungador di Uruguay. Bala ta bounce yega cerca Richardson Frans. Saliendo Blanken riba e banda drechi pa ekipo di Real Rincon su pase ta kai serka Lopito. Zacaria Lopez pa Blanken, pero esaki ta e Blanken di Uruguay. Zacaria Lopez ta buscando un Stein, pero e no por haña Stein. E pase ta resulta te serka Buchi Frans. Mesora pa Jamison Fran, um, Santiago. Riba e banda robes, meimei den de parti sentral e ta haña Eustacia ku ta bai riba e banda drechi pa Da Silva. Ta dominá, e tin espasio p'e kana, e ta opta pa duna Blanken e bala. Blanken ta entreg'el na Arton, e kapitan di Real Rincon ku trankilidat ta toka patras pa Da Silva. Da Silva ta bolbe haña Eustacia. Eustacia ta den e parti sentral. E ta entreg'el na Oliana ku ta drenta tereno di Uruguay. Mesora pa Nathan. Nathan ta bira kara, e tin espasio p'e kana, e ta entreg'el na Santiago. Santiago, esei ta Jamie Jemrick Santiago ta perde bala. E bala ta serka e muchanan di Uruguay. Stein ke bala. Meimei pa Blanken. Esaki ta Milan Blanken. Milan ta kita un fo'i su kurpa. Milan ta wanta un ratu. Buscando compañero. Su pase largo buscando e jugador Nicolina. Nicolina no, esaki ta Zacaria Lopez. Aki nan Arton ta bringando e bala. Ta perde bala ku Lopez. E tiro ta bini di e tiro. Na e liña final, sake di gol. Zacaria Lopez ta sali for di defensa, ta bai busca un manera pa wak e por amplia score. Ora ku tin un jugador di Uruguay na suela, Noah ta na suela i nos tin Luti Valentin ku ta presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru. Nos ta bai kòmbersá ku nan pasobra nos a tira un kos den aire ora ku nos a kuminsá nara. Nos ta bai direktamente ku Luti. Luti un felis bonochi. Nos ta den e final di Superkopa Bonoriano organisá pa Federashon di Futbòl di Boneiru, pero nos no papia riba esei pasobra nos ta mirando e wega awor aki. Nos a komprondé ku Boneiru a hasi petishon pa bira sede di CFU meskos ku algun otro isla mas. Kiko esaki tin di bèrdat den dje? No, esei ta bèrdat. Tur aña ora ku tin Club Shield anto nan ta duna oportunidat na tur pais por laga nos bisa hasi un hasi un petishon pa bira e sede pa nan bin organisá e e torneo na e pais ei. E den kaso ku nos tambe hasié nos ta warda wak ki kontesta nan ta duna. Nan ta bin wak promé, wak e vèldnan, wak tur kos, a lugá i keda ku tur kos ei. Enton, despues ora nan kaba wak, enton nan ta tuma desishon ta unda nan ta bai. Na Boneiru nos konos nos sa ku e stadion di Antonio Trinidad ta e stadion internashonal ku por hunga pa weganan internashonal. Mirando den un un torneo di e índole manera CFU ta organisá Caribbean Club Sheet, kon esei lo bai ta na Boneiru? Nos tin tereno di yerba sí, pero nan ta habri nan otro stadion. No, no, esei tambe bo por hunga riba dje. Esei mes nan ta bin wak. Men di pa e Club Shield bo por hunga. Ta tur wega bo tin hunga den stadion. Men di nos mester yega bai hunga San Domingo, Korea Rincon bai nos hunga li ni den un veld. Nos hunga den un kunuku. Pero mi ta kere nan ta bin wak anto ora nan bin wak nan ta wak ku e veldnan ta kumpli ku lokual ku nan mester kumpli kuné anto ora nan ta duna toestemming pa nos por organisá. I no esei so no veld so no tin wak hotel kaminda ku keda pasobra ta diferente ekipo ta bin anto mester tin luga pa nan keda. Ok, si Boneiru logra bira sede di Caribbean Club Shield, pero kiko esaki ta bai nifiká pa Boneiru? Esaki sigur ta nifiká algu grandi, pasobra ta un torneo grandi ku ta bai organisá, anto mi ta kere ta promé bia den historia di Boneiru ku lo bai organisá un torneo asina grandi. I si ta asina mes, kuantu ekipo lo nos lo por verwagt na Boneiru? E depende di kon kuantu ekipo inskribí pa partisipá. Pasobra tur ki tur ekipo ta liber di Caribe, pero tur biaha nan ta tur ta inscribí, anto esunnan ku a inscribí anto bo ta wak ta kua unda nan ta pone, nan ta pone diferente sede tambe ora. Real Rincon a inscribí kaba? Sí, Real Rincon a inscribí kaba, Aruba tambe mi komo ta inscribí kaba. Ok, danki Luti, sigui disfruta di e final di Copa, ku ken bo ta awe? Bo, mi ta un fanátiko di futbol. Pasobra ta net e dos ekiponan nan di nan ta bisa den kaya ku FFB ku Luti ta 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 si. Tur dos ta blou. Anto ku pret. Mi no hunga den tur dos. Mi hunga den Vespa ku Flamingo. Flamingo. Okay. Gol di Real Rincon. Gol, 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 gol. Real Rincon ta empatá na di 72 minuut. Nos a kabi kombersá ku Luti. Ei, ata otro informacion ka drenta cerca nos aki. Nos a comprende que ora que wea keda empate esaki ta decidi foi trempan mester bay un a 15 minuut. Pero Luti, bo ya mi tin tok bo bandi bo, mi un ano mei mei di un campeonato nos a comprende cu Real Rincon tin un a djabièrnè aki mes. E esaki no e e no ta nifica cu e e e ki hungadornan ta bay keda cansa pa e weganan? Bon wak, nos tin ku kostumá pasobra nos bai for nos tonga kada dos wega, kada dos dia nos tonga. Mi ta kere ku nos tin ku kostumá ku nos tin un hopi wega tras otro, anto esei ta ta normal pa bo bai den bon kondishon tambe. Anto aya for-na tambe ora bo bai bo tonga den solo tambe. Dikon nos kampeonato no ta planifiká un par di wega den atardi, den weekend, djadumingu? Nos por planifiká tur kos, pero mesa nos ta dependé di otro kos, dependé di refrinan, ki ora nan por traha, e hugadónan ta traha, anto esei ta nos problema. Ok. Eshonan, nos a kabi kombersá ku Luti. E partido ta empatá, e ta interesante. Si a keda empatá, ta bai un a dos bia diesinku minüt promé ku nos bai tira pinalti. Real ta den un kambio tambe promé ku e Sereni, promé ku e gol a kai mes. Blanco na Mark Rijks a subi por ocho. Ati na na cabeza ya. Rijk. Sí. Ta Rijk? Sí, no so wari caba. Nou nos ban wak ta Rijk di berdad, Rijks. berdad. E partido ta empata. Ken inga gol awor y siki ba? Mi no te rata Fabio. Fabio inga gol. Uno pa Real, uno pa Uruguay. Nos tungando 73 minuut. E gol di Fabio a cay na di 72 minuut. Milan Blanken ke bala den su poder. E ta entregue na Jetli. Jetli su pase cortico kita pa Arton. Real ta bay di atake, ta kap. E ta perde bala ku Jetli. Jetli ta lastra bala dilanti, sin direccion. E ta cay cerca Santiago. Real ta bay busca mas gol, e gol, mas gol Real ta bay busca ora cu Arton tin e bala. Tocando patras pa Eustacia. Eustacia, e ta cambi'e, e ta haña Da Silva. Da Silva, den su banda e ta haña un hungador cu ta Jemrick. Santiago riba e banda drechi. Jemrick ta bay bek patras pa e hungador Da Silva. Da Silva ta cambi'e. Den sirkulo sentral e ta haña Eustacia, drentando teritorio di Uruguay ta lanta speed, e ta filtr'é dilanti, e ta yega serka Libiana, bon pa Santiago, riba e banda robes, e ta hunga atras, bon pa Eustacia, Libiana ta pasa kita, Libiana, Blanken ta pasa kita e bala, Santiago ta drenta tiro liber, Karchi ta kai pa Oliana, Karchi ta kai pa Oliana. Ey, ey. Karchi ta kai pa Oliana. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. No según corrección tambe Renny. Ta Arton in ke gol, no ta Fabio. Ah, ok, bon. Arton in ke gol. Arton in ke gol pa ekipo di Real Rincon. Tiro liber pa ekipo di Uruguay. Ora ku Karchi el a pa Oliana. E awor e kos ta interesante. E kos ta interesante. Esaki ta Bos di Boneiru, 94.7. Nos no ta pretendé di ta number un, tampoko number dos, tampoko number tres. Ata, wak mi, ta mi mes. E tiro liber, e tiro liber. Cruzá di Blanca na rand di área grandi, kabesá! E ta kai serka dje e hungador Jetli, kabesá pa Santiago, dominá pa Arton, e ta bringa ku Stein. Pushamentu di Stein, tiro liber pa Arton. E kapitan di Real Rincon tokando ku Jemrick Santiago. Jemrick den banda, e ta haña Rijk. Rijk ta pone pa Santiago den atake, Real Rincon bala kita akinan, bon pa e defensa. Mei mei, Noah ta risibí. Jetli ta dominá. E ta entreg'é na Blanken. Blanken ta entreg'é na hungador Fabio Irik na banda! No, no pasó nada. Saque di gol pa ekipo di Uruguay ora ku Fabio manda un fusil. Anto ku kurva den, no? El a mand'é net ku e kurva robes. E kurva mester ta ta otro un banda. E bala saká. Buscando Arton. Mata con pecho. Pone bala, poniendo e bala abou. E ta drenta den territorio di Uruguay. Su pase ta kai cerca Michelson. Entregando na Desmey. Desmey. E tin Santiago riba dje. Bala ta sali na banda na favor di Uruguay. Uno pa Uruguay. Uno pa Real. Nos jugando 77 minuut. No lubida mañana tambe tin wega. Arriba Peru contra Estrella. Otro saque di banda pa Uruguay. Djaweps tambe tin wega interesante. Flamingo! Flamingo ta bai bula den stadion Antonio Trinidad. Ora ku nan topa e kandelanan di Rincon ku ta Vespo. Stein ta dominá pa Uruguay. E ta bai kambi'é. Den sirkulo sentral Zacaria Lopez ta pone bala abou. E ta kana bai riba e banda robes. E ta entreg'el awor na Kayden. Doma kas'é. Kayden ta pèrdè bala. Bala ta bòns bai kai serka Zacaria Lopez. E tin ku toka e bala. No, e ta kap sali bon kinan for di Arton. E ta entreg'el na Noah. Noah ta tarda. Noah ta pèrdè bala. No, e ta bolbe gan'é. E bala ta kai serka Santiago. Dominá ku pechu pa Nathan. Nathan ta buta e bala abou. E ta entreg'el patras. Aki nana pa Da Silva. Mesora pa Oliana. Oliana ta sali riba e banda drechi. E ta filtra e bala dilanti. Bon pa Arton. E ta dominá. E tin ku kita bai. No, e ta bai riba su pia drechi. Su pase, nan ta kit'é. Ora ku e bala ta yega serka Desmain. Pero kita akinan pa Santiago. Atakando ekipo di Uruguay ku Ney, ku Noah. Noah ta pone na Blanken. Blanken ta avansá. Blanken ta sigui avansá. Blanken ta pone pa Desmain. Desmain ta Puchi tin e bala. Blanken no tene bala di mas asina. Blanken ta tene bala un tiki di mas. Yes, Blanken ta tene bala di mas. E kos ta interesante pasobra e ritmo ta pa Real Rincon. Ku ta kambiando e bala dilanti buskando Arton. Kita di kabesa kinan pa Noah. Bala ta bounce. No, awor Noah risibi e bala. E ta entreg'el na Stein ku ta buskando Mervin Desmey. Desmey ta purba na bai laga Santiago. E no ta logra pasobra Estacia ta gana e bala promé. Ta lora bai riba e banda robes. E ta entreg'el na Oliana. Oliana ta den aña Nathan den sirkulo sentral, drentando den teritorio di Uruguay riba e banda drechi ku Santiago. Esaki ta Jamrek Santiago, bon pa Rijk. Rijk ta dominá. E tin sa kara e ta wak, e ta bai krusa. E kruse ta bini den área den man dje portero Marchena. Bos di Boneiru 94.7, ora ku nos ta nara, niun hende un ta drumi pasobra Un ta bochincha nos ta hasi, ta bo tin e goli mucho alto e tiro! Alto largo y leu. Ora que portero entrega, ta ken e bala ei? Libania. Libania ta e bala, ta pasea alto sin portero den gol. Cambio de equipo di Long ta bandona, Santiago Long. Kou Prat a subi. Jamison Santiago ta bandona e partido, nan ta duna espacio n'e hoben Copra. Di e parti defensivo. E bala rechasa pa Martes. Oliana di kabes. Semper Oliana na tempo. Esei ta Jadrian Copra. Paso su ruman tambe ta riba banki. Si. Real ta preparando otro cambio tambe. Desmain ta purba domina, e ta domina tambe cu pecho. E ta perde bala cu Copra. No, e ta keda cu e bala. No, e ta bolbe perde. Stein ta slice ganando e bala. Akinan Jetli. Swing den bashi di parti di Michelson. E bala ta cai. Peliger! No, no tin peliger. Michelson ta gana e bala bek. E ta entreg'el na Jetli. Jetli ta dale largu dilanti sin direkshon. E bala ta bounce, e ta bounce, e ta bounce yega serka Richison. E leyenda den gol pa ekipo di Real Rincon. Cambio. Libani tambe ta bandona trena kinan ku number nuebe subi. Nor. Nor a drenta e partido na lugar di Libiana. Bala ta bek den wega. Da Silva ta domina den parti defensivo. E ta entrega e bala na Oliana. Oliana mas dilanti pa Nathan. Nathan ta purba sali for di Jetli ku ta hinka pia gana e bala bon for di dje. Stein ta keda kuné pa Uruguay. Stein ta filtra e bala buskando Noah. Nan no ta logra. Noah ta rechasá. E bala kita akinan pa Oliana ta bai den atake. Ta entrega e bala bon na liña pa Arton. Riba e banda robes Arton ta purba sali for di Stein. Ku su pia drechi e ta filtra e bala. E ta kai serka e hungador ku ta Fabio Irek. Tiro de man di portero di Oliana. E partido ta empatá nos tungando 82 minuut ora ku bala wòrdu di perde den tereno dje ekipo di Real Rincon dominá ku pechu pa Eustacia. Entregando dilanti na Jemrick Santiago. Riba e banda drechi Jemrick ta bai krusa. E ta krusa den área kabesaso ta bin di parti di e hungador defensa di Uruguay. Ata Arton ke bala. Arton tokando patras pa Oliana. Oliana ta drecha. Oliana ta bai krusa. E cruce ta bini, e ta buscando Fabio den area grandi, rechazo di Stein, e bala ta bounce, yega cerca Marvin Desmay, e ta purba na bai laga copra, e ta purba na bai laga tres hungador, pero Eustacia ta gana e bala for di dje, e ta tarda un poco cu e bala ta rea Rincon un bia mas den atake, un tiro di distancia alto, largo y leu di Jemrick Santiago, uno pa Real, uno pa Uruguay, Siki Caucho. Y nan mira con Desmay un chance trobe den E defensanan di Real e no sa di probecha Camavinga ta su so liber para ta warda pero nan no logra caba e atake cu a bira un contragolpe sumamente peligroso pa ekipo di Real mes. Mi e parti ofensivo di Uruguay awor nos ta mira Pedro manera al atras un tiki. E bala ta cerca ta Rijk ta pusha Michelson ta haña un tiro liber. Nan ta preparando. Nan ta preparando un turbo aki pa bai den wega. Levi, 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 Levi Marta preparando. E cambio aki sigur, e cambio aki sigur ta bini na lugar di Pedro. Ha? Atacando despues rechazo di Eustacia. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Uruguay ku ta empatá ku ekipo di Real Rincon 1-1. Michelson ta bai hasi sake. Michelson. E bala butá. Jetli ta purba na dominá. Sake di gol. Sake di gol pa ekipo di Real Rincon. Empatá na uno. Bon wega. Bon wega. Bon wega nos tin e momentonan aki Richie Sanfran. Entregando e bala na e hungador ku ta Da Silva ku ta hañando Jemrick Santiago mas patras. Oliana ta dominá, hungando posishon number seis, tokando dilanti ku Fabio Iri di takoncito, buskando kopra. Bervin Desmey, ora ku Iri ta gana e bala, nan ta tumb'é. Sake di banda na fabor di Uruguay. Sake di banda na fabor di Uruguay. Sake di banda na fabor di Uruguay. No lubida mañan Arriba Peru ta hunga. Arriba Peru ta hunga mañan kontra Estrellas. E muchanan di North Saliña. E muchanan di Kunuku Bieu. Oh, oh, oh. Esei ta mañan aki den Stadion Antonio Trinidad. Anto djaweps. Flamingo! Saludo pa Iron Rosario. Bon buriku. Un saludo pa Karel Domagaze y tambe Max Sumter. Nan ta bai topa. Nan ta bai topa Frans, ku ta yama Edson Frans. Alci Anthony. Flamingo kontra Vespo, esei ta djaweps. Atakando Uruguay ku Mervin Desmey. Er Mervin Desmey. E ta purba sali for di Copra. E ta keda ke bala. E tin ku laga e bala bai. E no tin kompañé. E ta krusa. Buchi ta sali. Buchi tin e bala. E kosnan ta bai laga Buchi fásil lo. E bala ta yega serka Arton riba e banda drecha. E ta bai kore. Arton. Ora ku Martes ta saka e bala na banda na fabor di Real Rincon. E partido ta empatá na uno. Nan ta preparando Turbo. Levi Turbo Martes. Prepara Marta. Marta. E, e rai ta rabia ku mi. E bala ta cerca Fabio Irik. Nan ta kita e bala limpi for di dje. Pedro ta entrega e bala na Desmay. Desmay ta bai laga kopra. Desmay ta perde bala. Ora ku Eustacia tin e. Mesora e tongele pa Da Silva. Da Silva mas na banda pa Santiago. Real Rincon buscando e gol di victoria. E bala ta resulta cerca Fabio Ire, pero ta dale den defensa. E bala cabeza pa Jetle, ta cai cerca Pedro. Pedro ta dale duro, sin direccion. Corriendo con Praki nan. Cu dos hungador ta dale otro di Real Rincon que atacando Desmail. E tin Da Silva riunto kuné. Dos yòn. Otro ta purba na bai laga Desmey. Bai, no, no logra. Desmey ta purba na bai laga Da Silva. E ta saka un. No swa tiro di skina of sake di banda. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay empatá na unu. 87 minuut. E wega keda empatá. Nos ta bai dos bia 15 minuut. Awe djamas. Eh, uh, Bo ta kere nos ta bai e 35 minuut ei? Manera nos ta mira te ainda e wega ta bon balansá pa tur e dos ekiponan. Tur dos sigur. E bala krusá. E ta kai serka Pedro. Pedro ta dominá den área grandi. E ta bira riba su pia robes. E ta entreg'é na Stein. Stein ta bai krusa. No. Aki na Pedro ta gana e bala. E tin ku krusa. Pedro ta krusa. Buchi ta bai kabesaso. Buchi ta bala. Dominá aki na tiro di Kayden. Buchi ta drumi ke bala. Tremendo aktuashon di Buchi. Siki, bo ta lanta? Sí, como bo hasi drumi? Como? Kon bo por hasi drumi ora ku nos para? Ta serka Kopra. Kopra ta domina den defensa. Meimei den tereno pa Rey kita kinan pa Blanken. Ata Zacaria Lopez ke bala. E ta entra ele pa Jetli. Jetli su pase kita kinan pa Blanken. Blanken ta bai den riba e banda robes, e banda drechi. E banda drechi. Blanken ta trese trankilidat. E ta bai laga Rey. Rey ta pushe. Rey ta pushe. Rijk ta push'é. Rijk no tin otro opshon hoy tampoko. Archie ta bai kai pa Rijk. Rijk haña un tarjeta amarilla. Gele kaart. Gele kaart pa Rijk. Blanca ni nan inteligente be ku e mate wega tranquilo. Paso si e ben bai batata 30 minutos e mas no. Sí, sí, sí. Sí. Tiro liber na favor dje ekipo di Uruguay. Tiro liber, nan ta laga Kaden bai. Kaden ta bole. Wak hay un kaart chiki. Sí, pero e referee tambe, bo mester bin ki nan mi mustr'é na unda e bala den ku bai. Bo ke ta bis'é mas pa tras, mas pa tras, ta kere ku ta pa fo'i tereno mester ta ki bala. Buti na kòrda tambe, verdad? Sí, bo komo de? Keiten ku su pia drechi, pia kansa. E dominá pa Oliana. Oliana ta toka e bala kinan ku Kopra. Bon pa Fabio Hirek. Hirek ta dale dilanti, Arton ta na kareda, pero akinan ni Nova ta yega. Stein ta entrega e bala kinan na Blanken. Blanken, no, no, Blanken, Blanken, Blanken. Blanken ta bolbe gana e bala. E Blanken ta entrega e bala 5 minuto adishonal. Noa, Noa ta dale den kurpa di Oliana. Ganando e bala Nicolina, rechasá pa Stein, dominá pa Pedro. Pedro, Pedro, nan ta purba na bai. A bala kita pa Da Silva. E ta entreg'é na Copra. Copra ta entreg'é mas dilanti na Nathan. Atacando Real Rincon den minutonan final. Cabezazo di Martes. E bala ta cerca Irek, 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 Irek. Ta tarda. Atencion, e bala porta gol. No! E ta sali na. Offside. Offside, offside, offside. E kas, e kas ta bon traha. E kas, e kas ta bon traha. Di parti di defensa di Uruguay. Interesante, bos di Tambe den Boneiru. ekipo di Real, Nathan ta bandona pa Todey subi tereno. Todey ta bai subi Rutger tereno. Todey ta bai drenta partido. Rutger Hopi Antonio ta riba Todey. tereno kaba. Sí, sí. Nos di Boneiru! E narashon ku ta tembla tur kurason. E narashon ku no ta pone yu hende drumi ora nan bisa awe Renny ta hasi bochincha. No, no ta bochincha nos ta hasi, ta bo tin e volume muchu altu. Check esei tambe, importante. Bo tin treble isa, bo tin e bass isa, anto bo tin e mid tambe isa. Bahe un tiki. Te hasta ora bo paga e e radio bo volume ta la alto. Atacando Real rechazo di parti di defensa. E ta kai serka Jemrick Santiago ta bute bala abou ku pechu. E ta entreg'é patras pa Eustacia. Eustacia ta kambi'é, e taña Da Silva. Da Silva ta bai riba e banda robes pa Copra. Copra ta sali for di Blanken. Copra ta bai den atake. Copra ta kore. Copra ta kore. Stein tambe ta yega. Sake di gol. Sake di gol. Kòrda ba bo volume si bo ta sinti ku ta grita nos ta grita. No ta grita nos ta grita, te volume ta muchu altu. Ora ku nos ta nara, niun hende no ta drumi. Pasobra niun hende no por drumi. Ano Wicho? Saludo pa Wicho Totey, hòmber. Tambe pa Daisy. Aya den bario di Sencuria. Cabezazo di Santiago, rechazo di Noah. Poniendo e bala abou. Toma Case, no, su pase ta bon. Oliana ta gané. E ta entreg'é na Todey. Rutger Todey na banda pa Copra. Copra ta buscando Hirik. Fabio Hirik ta dominá. E tin Stein riba dje. Stein ta traka e bala. E Stein, nan tin un tenementu. Ora ku Michelson ta gana e bala. Di kita pa Copra. Dominá pa Blanken. Michelson un bia mas ku e bala. Michelson ta bira riba su pia drechi. E ta ka bunita! E ta purba sali for di Fabio Hirek a slice bai come pan ku yerba. Atakando ekipo di Real Rincon. Arton den area grandi, Arton den area grandi, Arton den area grandi. Tira e portero ta traka e bala. E bala domina pa Stein. Stein ta dale dilanti pa Blanken. Blanken ta purba na belé Goliana ku ta slice ke bala na banda. E kos ta interesante. Na duna 5 minuto adicional falta dos mas falta un mas falta. Atakando ekipo di Uruguay. Pedro ta domina. E ta lora bai laga Da Silva. E ta lag'ele pa Jetli. Jetli ta tarda un poko e ta duna Stein. Stein ta avansa. E tin Blanken den su banda. E ta lag'e bai pa Blanken. Atakando ekipo di Uruguay den minuut final. E cruza, e cruza, e cruza. Ta bini cabezazo. Melvin Despin. Todey ta gana e bala. Oliana. Masha ora e bala mester a saka. Masha ora kiba drumi abou. Awor ke ekipo lanta el a Na pare. pare. Masha masha ora kiba drumi abou. Interesante. Interesante. Nos a bay verleng entrevista un rato, 30 minuut mas. E cosa ki ta ole 30 minuut mas. E ta ole 30 minuut mas. Bisa nos kon bo ta hañando e narashon. Bisa nos kon bo ta mira e imágennan di Bos di Boneiru. E úniko radio ku ta trese alegria i armonia den bo kas. Sigur den futbòl di Boneiru, pasobra den islanan di ABC para ke ta na Boneiru tin futbòl, na Aruba tambe tin futbòl, Kòrsou pronto tambe tin futbòl. Un saludo pa Broertje Reines aya na Kòrsou. Un saludo pa mi amigu Skip Martes ke a pasa Real Madrid. Nos a komprendé ku aya na Kòrsou Den tur skina di Kòrsou, tur hende ta sigui Bos di Boneiru. Saludo pa nos amigunan di How Radio. Nan tei, nan tei awe, nan tei. Nan ta disfrutando dje partido. Danki pa e parti di djadumingu. E nos ta bisa e kombinashon di e dos radionan, Bos di Boneiru i tambe How Radio. For di Kòrsou, How Radio Boneiru Saludo pa Ricky Martinez. Ricky Martinez, no? Di How Radio allá na Kòrsou. E gosi ki ta hole 30 minuut mas. 30 minuut mas. E partido ta bai kontinuá. Hugada di fair play, bala ta serka Buchi Frans. Bunchi, Buchi ta bai dal e bala. Duru den tereno di ekipo di Uruguay. E ta bira tiro di skina na fabor. Aki nan ta peliger. E parti emoshonal. E parti di pone hende yora. E parti di pone hende yora ta na kaminda. Ziki ta bera? E ora di Ramos. E drama. E cruce den area. Bala ta cai cerca. E jugador di Real. Oportunidad. No e tiro. No e tiro. E bala, e bala, e bala, e bala, e bala. Linesman ta yama e arbitro. Ban wak ta kiko a pasa. Ban wak ta kiko a pasa. E bala ta den gol. E bala ta den gol. E bala, e bala, e bala ta den gol. Real dilanti 2-1. Real ke kop un bia mas den nan man poder. Real ke kop un bia mas den nan poder. Despues di lucha asina tantu kontra ekipo di Uruguay, nan tabata tras unu sero. Nan a bounce back bin empatá. Anto den e parti final nan ki e koki ta historia di Real Rincon ora ta e minutonan final. El a pone mi kòrda 2018 Juventus kontra Real Rincon. Atakando Uruguay e tiro, Buchi ta traka e bala! Saque di banda pa equipo di Uruguay. E bala saca cabeza. E ta cai cerca Noah. Noah tin cu laga e bala bai pa Stein. No. E ta sigui Maricolina. Pitazo, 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 pitazo. Final. Final. Anto Raye ta yora na cas. Final di e partido Real Rincon campeon un bia mas Real Rincon campeon Supercopa di Boneiro ay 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 un tremendo partido den ultimo minutan Real Rincon un bia mas ay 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 E minuutnan final semper bo mester ta stabil. Pasobra den minuutnan final nada nada bo no por spera of bo no por kere un Real Rincon ta paga bo lus pa bo ora ku bo no pensa. Ai ai ai. Nos Ai ai ai. E e Real Rincon un bia mas campeon Supercopa di Boneiru. A nos bai wak unda Siki Coucho bai. Siki a kore bai laga mi. Siki Coucho a kore bai laga mi. Bos di Boneiru, increibel. E parti dramatico semper. Wow. Nos a bisa bo. Nos a bisa bo. E ta momento di pone hende yora a yega. Anto un bia mas Real ta mustra bo ku mientras tanto ke ultimo piso no pita, mientras tanto ultimo pita no pita, Real. Guti, tremendo partido. Sí, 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 un tremendo partido. Mira ku tabata un bataya hopi bon entre dos ekiponan. Ke men di ku Real a sali di porta grandi, pero mesun kos tambe Uruguay por a sali di porta grandi, pasobra nan tur dos son e wega ta hopi balansá. Tur dos ekipo a duna tur lokual nan tabata por. Luti, mi ta mira e trofeo di Atencion mesora e trofeo ki ta traha pa blauwnan. Pero tambe mira trofeo blauw mi di ta mira casualidad no dos tin blauw bai final. E cos ta planea caba. No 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 no. Así Shonan tremendo partido sin gaña. Sin duda, nos tin wardando pa bai risibí e trofeo tambe di e campeonnan. Real con un bia mas ta sorprende bo den ultimo minuutnan. Kinan nos ta bolbe bisa bo sa. Bo Real, Real ta bisa bo, bo tin cu bin bon. Pasobra si bo no bin bon e ultimo minuto, seconde cu keda, ta castiga bo. Anto esaki bolbe demostra Real awe cu Konsistente te final. El a hiba mi bek pone mi kòrda 2018. 2018. Real Juventus. Boso ta kòrda e final ei? Boso ta kòrda e final ei? 2018, ora ku tur hende tabata selebrá, Juventus ta selebrá ku nan ta bai bira kampion, a sali un, ta koe ami un hungador Frans aki, Robert Frans. Robert Frans ta sali ku un tiru di distansha ku a pone tur hende stadion para ketu ketu. Awe un tiru di skina bo ta mira Real ta fight, nan ta keda fight i Uruguay ta por tin ku para mira un kayonaso bòl e nèt tras e portero di Marchena. Nos ta preparando tambe pa nos bai ku entrevista di nos e hungadornan ku nos ta skohe awe pa nos kombersá kuné. Um, nos ta bai wak ta, nos bai wak ken nos por buska pa nos kombersá kuné. Ah, bo ta e e e defensa por men di Uruguay? Ah, no. Ok. Um, sin duda, bon partido di futbol awe nos a disfruta di dje tambe. Shona, no lubida, mañana tambe tin wega riba Peru kontra Estrella. Anto nos tin djaweps Flamingo kontra Vespo. Nos tin tambe, nos tin tambe um, djabierne Real kontra ekipo di Vitesse. I sigur sigur Bos di Boneiru tei un ranká te final. Preparando pa nos bai pa entrega di e trofeo, entrega di e trofeo di e kampionnan Real Rincon. Sigur demostrando otro gran partido ku nan no ta entrega. Real Rincon no ta entrega. Real Rincon, pa bo gana Real Rincon, bo mester bin bon, pasobra e ekipo aki no ta entrega. E no ta entrega, pasobra te den ultimo minuutnan, secondenan, bo no a gana nan. Nos ta bai pa e parti kaminda nan ta bai entrega e trofeo di Copa Super Copa. Real Rincon, esunnan ku ta bai representá Boneiru den Caribbean Club Sheet Championship. Ojalá ke tuma lugar aki na Boneiru. Lo ta algu grandi den mundu di deporte en general ora ku si Boneiru bira sede di Caribbean Club Sheet. Ta entregá na e momentonan aki na e kapitan di ekipo di Real Rincon, ekipo kampion Arton Cecilia ta bai hisa un kopa mas. Arton Cecilia ta bai hisa un kopa mas. E tabata outor di un dje golnan djawe nochi tambe. Ken tabata ta ken ke di dos gol? Ken ke di dos gol pa ekipo di Real Rincon? Tur kos ta kla ta nan ta haña e kopa. Real Rincon kampion Supercopa di Boneiru. Ok. Awaseru ta bai kai, e ta bai bira difícil pa nos por riba cierto transmisión. Nos van wak kiko nos cameramannan ta bai hasi. Awaseru ta kai. Oh, Nor, Nor ka drenta e partido a hinka e di dos gol. Mi ta kere nos ta bira difícil pa nos bai ke parti di entrevista mirando ku awacero kuminsá kai. E ta bai bira difícil. Epa! E ta bira un poko difícil pa nos hiba e entrevista. Ke awacero ku ta kai. Chona no lubida mañana tin wega. Esaki ta bai bira tur pa Bos di Boneiru 94.7. Mirando ku awasero a kuminsá kai nèt nèt n'e momentonan aki aki den Stadion Antonio Trinidad. Di mi parti tabata un placer pa a kompañá bosnan awe nochi ku e narashon ku ta sona te den bosnan kurason. Mañan nos ta ei bèk aki den Stadion Antonio Trinidad pa trese bo e partido entre Arriba Peru i Estrella i ta manera nos a bisa bo den 2025 un bia mas un ranká de final.